Njoux Ziouv Yesu cuotv seix wuov muonz, lungh ndiev njang-laangc jiex wuov muonz, Helotv haiz fienx liuz nzauh jiex wuov muonz, nzauh heix ndortv zouv hlo nyei weic. Maaih deix haiz fienx dorh jienv zingh nyeic, ganh hleix dangh mingh baaix yungz dorn. Helotv oix daaih Yesu gu'nguaaz dorn, ziouc jiez gorn daav waaic za'eix. Ziouv Yesu cuotv seix baamh gen, oix bun meih caux yie duqv njoux en. Cuotv seix yiem wuov maaz laanh gaaix hlen, weic hnamv mbuo lungh ndiev baamh mienh. Maa^li^yaa, Yosepv laengz nyei gong-bou, maaih zeiv hungh hec gengh aqc zoux. Lomh nzoih daaih baaux nzung ceng mbuo Njoux Ziouv, houc yungz dorn cuotv seix wuov hnoi. Yesu cuotv seix baamh gen, baamh mienh duqv njoux en. Ziouv cuotv seix ndortv ndau, jiez gorn siouc kouv taux daauh. Cing-nzengc maiv maaih uix, tengx zuiz-mienh ndam zuiz. Faa^laa^si dorh leiz daaih nzenc, Yesu daaih bungx nqoi tiuv yienc nzengc. Njoux Ziouv Yesu cuotv seix wuov muonz, lungh ndiev njang-laangc jiex wuov muonz, Helotv haiz fienx liuz nzauh jiex wuov muonz, nzauh heix ndortv zouv hlo nyei weic. Maaih deix haiz fienx dorh jienv zingh nyeic, ganh hleix dangh mingh baaix yungz dorn. Helotv oix daaih Yesu gu'nguaaz dorn, ziouc jiez gorn daav waaic za'eix. Ziouv Yesu cuotv seix baamh gen, oix bun meih caux yie duqv njoux en. Cuotv seix yiem wuov maaz laanh gaaix hlen, weic hnamv mbuo lungh ndiev baamh mienh. Maa^li^yaa, Yosepv laengz nyei gong-bou, maaih zeiv hungh hec gengh aqc zoux. Lomh nzoih daaih baaux nzung ceng mbuo Njoux Ziouv, houc yungz dorn cuotv seix wuov hnoi. Zoux yie oc, zoux yie bun taux mienh muoz gorx-youz dorh muoz, a'hneiv aengx zipv mbuo nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih orqc. Mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv ih muonz oc, 12 hlaax 27, 2024, mbuo aengx nzuonx daaih buangh biaa dauh fin-saeng yiem jienv naaiv. Mv baac deix caamx mbuo mv zeiz juangc jienv orqc, zueih yietv zueih nyeic nyei juangc jienv hoqc Ging-Sou. Mv baac yiem naaiv deix caamx, yiem naaiv norm hlaax, mbuo yiem Yesu cuotv seix zipv nyei qangx. Hnangv naaiv nor oix gorngv Merry Christmas bun taux mienh muoz gorx-youz dorh muoz, dongh ih muonz mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Yaac fih hnangv nyei oc, zorqv yie bun taux biei dauh fin-saeng, Kaeqv Fuqv fin-saeng, Yiem Fuqv fin-saeng, Guoqv Liemh fin-saeng, Zanc Fin fin-saeng oc. Zorqv yie oc, biei dauh fin-saeng. Zorqv yie oc, Merry Christmas laah. Hnangv naaiv nor, yie mbuo biaa dauh yiem nzoih nyei oc, aengx nzuonx daaih buangh caux mbuo yiem naaiv norm hlaax da'nyeic nzunc dongh mbuo juangc jienv hoc Yesu cuotv seix zipv. Gengh a'hneiv njien-youh orn-lorqc baengh orn hnamv daaih ziex dauh, yaac ziex norm dorngx, ziex norm leiz-baaix dorngh, ziex norm jiu-baang, yaac duqv mbenc Yesu, hoc Yesu cuotv seix zipv orqc. Hnangv naaiv nor hnamv daaih maaih ziex dauh. Mienh muoz, mbuo fih hnangv nyei oc, bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih, mbuo bieqc daaih nyei mienh duqv la'kuqv oc. Zatv fungx dongh ih muonz nyei mbuo juangc jienv hoc Yesu cuotv seix zipv nyei qangx. Zatv fungx mingh bun dauh dauh oc. Zatv fungx mingh bun biei dauh biaa dauh doic, bun ninh mbuo duqv bieqc daaih caux jienv mbuo juangc jienv hoc Yesu cuotv seix zipv yiem naaiv orqc lieqv. Mienh muoz, mbuo mangc gaax yiem jiex daaih mbuo nyei leiz-baaix dorngh, mbuo nyei jiu-baang duqv hoc Yesu cuotv seix zipv nyei fai? Fai hnangv haaix nor? Jiu tong deix oc, jiu tong fienx, jiu deix tong fienx daaih bun mbuo duqv juangc jienv, duqv haiz deix, duqv hiuv deix, duqv haiz deix meih mbuo yiem yietc bung orqc. Hnangv naaiv nor yiem ih muonz yaac fih hnangv nyei, yiem camv bung nyei oc, duqv bieqc daaih juangc jienv. A'hneiv nyei zipv oc, a'hneiv nyei zipv dauh dauh. Mv gunv yiem naaiv Janx-Zei nyei mienh muoz fai yiem Taiv deic nyei mienh muoz, Laauv deic nyei mienh muoz fai yiem Meiv Guoqv nyei mienh muoz, a'hneiv aengx zipv mbuo nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Liuz aeqv, lengc jeiv nyei hnamv daaih mv deix biei dauh fin-saeng orqc, yietc norm leiz-baaix jiex mingh hnamv daaih maaih ziex nyungc nyei oix juangc jienv jiu tong, maaih ziex nyungc nyei oix juangc jienv gorngv waac jiu tong buang waac bun taux mienh muoz yiem naaiv Yesu cuotv seix zipv orqc. Hnangv nor gorqv-kaeqv aac, yiem naaiv ih muonz maaih deix hnyungv oix jiu tong, oix buang waac bun taux mienh muoz, buatc hmien njang haic niaa ih hnoi aah. O, laah, laengz zingh oc. Hmien njang weic zuqc mingh buangh yaac fuqv fin-saeng nzuonx daaih aqv. Duqv buangh nyei zingh kouv haic, longc hnyouv haic lorqc, za'gengh longc hnyouv haic. Kungx buangh yie naaiv dienx taaih yie naaiv hnamv daaih mingh buangh naaiv duqv nanv buoz la'haaix, duqv qam oc, duqv qam la'haaix haic. Haiz daaih hmien njang nor laah, laengz zingh lorqc. Liuz naaiv, za'gengh mienh muoz yietc zungv, caux jienv fin-saeng muoz yietc zungv yie naaiv, liuz naaiv baengh orn nyei jiex Yesu cuotv seix zipv, fai Janx gorngv heuc Merry Christmas oc. Se haaix longx nyei oc. Liuz naaiv duqv mingh camv norm caux mienh jiex ndau wuov Yesu cuotv seix zipv, mingh taux Janx, ndau wuov heuc Janx-Luoqv, yaac caux jienv ninh mbuo Yesu cuotv seix zipv nyei hnoi oc. Ninh mbuo maaih nduoh norm jiu-baang, yietc norm jiu-baang mborqv yietc dauh ngongh, ninh mborqv nduoh dauh ngongh, nduoh hnoi nduoh dauh ngongh. Ninh jiu-baang faix mv baac ninh qaqv hlo haic oc. Ninh mbuo hnamv Tin-Hungh, ninh mbuo hnamv Tin-Hungh oc. Nor ninh mbuo heuc mbuo mingh caux ninh mbuo nziaauc deix mangc deix ninh mbuo hnangv haaix nor haih tengx ninh mbuo zunh kuv fienx yiem naaiv dienx taaih nor, ninh mbuo hnangv nor, ninh mbuo mv baac maaih hnyouv lorqc, maaih hnyouv hnangv mbuo nor, maaih hnyouv oix zunh kuv fienx yiem naaiv dienx taaih, Janx-Luoqv nor se zoqc nyei mv baac nor se mingh mangc caux ninh mbuo caangh laangh deix, nor duqv caux ninh mbuo bieqc naaiv Yesu cuotv seix zipv nyei hnoi, longc hnyouv nyei. Liuz nor aengx njang hnoi, njang hnoi yie naaiv, ih zanc yie naaiv Lamh Baangv laah, yie nzuonx taux naaiv Lamh Baangv daaih, yie jiex Zingh Haaix a'ndorm, yie jiex Zingh Haaix a'ndorm nzuonx taux naaiv Lamh Baangv daaih. Liuz nor njang hnoi ninh mbuo aengx maaih Yesu cuotv seix zipv yie naaiv, nor aengx caux ninh mbuo yie naaiv houx yietc hnoi yie naaiv benx Janx nyei oc. Ndau wuov, mbuo mingh yie heuc Janx Gauv-Lorqv nor, ndau wuov yie haiz Gauv Saan gorngv heuc ndau wuov Janx ga'naaiv nor, Janx ga'naaiv. Janx Gauv-Lorqv, Janx hnyouv. Janx Gauv-Lorqv. Bung nyei, ndau yie mbuo Taiv deic yiem mv jiex hnangv bung nyei, ndau wuov Janx nor, yie heuc Janx Gauv-Lorqv, Janx Gauv-Lorqv, hiuv duqv nyungc mienh lorqc, nyungc mienh. Se duqv caux ninh mbuo njang hnoi caux ninh mbuo yie naaiv mbenc Yesu cuotv seix zipv liuz laah. Laengz zingh, zinh daaih fin-saeng oc laah. Laengz zingh, laengz zingh gauh kaeqv, fuqv fin-saeng duqv jiu tong duqv mingh caux jienv oix mienh muoz juangc jienv liuc leiz mbenc Yesu cuotv seix zipv fih hnangv nyei orqc. Hnangv naaiv nor, nor yie fuqv fin-saeng ni yiem laah, za'gengh ndau wuov, yie mingh, yie mbuo yietv, yie mbuo nzunc naaiv yietc norm leiz-baaix, mv haiz norm leiz-baaix la'bieiv hnoi naaiv, yie caux nyei dorn caux nyei m'sieqv dorn yie mbuo yangh jauv mingh ndau wuov zoux Ziouv nyei gong, buangh ziex norm jiu-baang, buangh camv fingx mienh. Yie mv jiex bungx, mv baac yie mbuo mingh 1000 lo jauv, 1000 norm dongc. Mbuo biei hnoi naaiv haih ndiouv ga'sie gaux nzengc, nyei dorn ndiouv ga'sie gaux nzengc. Naaiv se lungh hnyouv haic lorqc. Laengz zingh Ziouv goux jienv, buatc nduov waac Ziouv dorh jienv jauv la'haaix, mbuo mangc mingh mv buangh zuqc hingh jauv la'haaix. Laengz zingh. Naaiv bun ziangh hoc yie fuqv fin-saeng oc, fuqv fin-saeng jiex yie caangv deix tov zuiz. Yie maaih qangx duqv jiex daaih norm leiz-baaix maaih qangx duqv mingh wuov Norm Lakv Daiv caux jienv ninh mbuo nyei yietc jauv nyei sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, yietc norm gorn se maaih biaa juqv norm, juqv siec norm laangz gapv zunv daaih zoux leiz-baaix, Norm Lakv Nuoc, Norm Lakv Daiv, Norm Panv, Norm Paeng, Norm Bupv, Bangc Bupv, siec mv deix jiu-baang doic caux jienv zoux leiz-baaix yiem Norm Lakv Daiv. Duqv yiem ka'ndau camv, maaih mienh camv nyei. Liuz duqv ziangh hnoi muangx houc Yesu cuotv seix zipv. Hneiv haic duqv buangh zuqc ziex dauh mienh muoz-doic dongh wuov duqv mangc mbuo dienx taaih. Ninh mbuo duqv gorngv, O, dauh aqv, dongh wuov San Luangh fin-saeng wuov, Yaac Fuqv fin-saeng dongh naaiv cuotv dienx taaih wuov, ninh mbuo duqv buatc. Haiz hneiv haic duqv buangh taux, mv gaengh buatc jiex hmien, mv baac yiem naaiv dienx taaih duqv buatc mienh muoz. Liuz mingh taux wuov za'gengh duqv buatc jienv hmien oc. Liuz hiuv duqv gorngv mienh muoz sortv dongh wuov mangc naaiv dienx taaih. Yaac hneiv haic dongh wuov Kaeqv Fuqv fin-saeng oc, ninh mbuo hmuangv doic gengh hnangv jangx ninh gorngv nor, yangh 1000 gi lo jauv youh mingh mangc ziex norm dorngx, youh jienv daaih taux naaiv mangc yie mbuo, yie caux nyei maa, yie mbuo i dorn-maac, yie naaiv zinh kamv aengx caux wuov dongh goux nyei maa wuov dauh muoc, yie naaiv oc, liuz duqv zoux singx-ginx orn hnyouv ninh mbuo, gengh kaeqv nziex gengh ndongc wuov maaih Tin-Hungh nyei hnamv oc, duqv dorh nyei maa hoqc buoz zaux la'haaix, ndongc wuov aengx gorngv bun ninh kuh jatv la'haaix, orn ninh nyei hnyouv, daux gaux weic gengh longx haic, ndongc wuov gengh maaih Tin-Hungh nyei hnamv camv haic, benx ndongc wuov fin-mienh daaih mangc yie mbuo, daaih orn hnyouv. Gorngv wuov Santa Claus naaiv yaac mv zuqc, mv horpc gorngv. Ok. Laengz zingh oc, laengz zingh Yaac Fuqv fin-saeng oc. Yaac Fuqv fin-saeng ziouc se yiem jienv zinh kamv nyei oc, mienh muoz. Mienh muoz se gorngv yiem fatv yiem go oc, lorz qangx mingh njaaux Yaac Fuqv fin-saeng oc. Hnangv naaiv nor, hnangv jangx Yaac Fuqv fin-saeng gorngv nor, Kaeqv fin-saeng dorh mingh nyanc hnaangx, dorh hnaangx nor, maaih nyungc lai nor nyanc liuz ninh mbuo gorngv juv zunc nor, juv zunc nor, nyanc nor gengh hleix mbietc hleix hnangv juv nor. Nyanc liuz mbiaatc haic laah. Yie mv baac nyanc nyei niaa. Màh laah, màh laah. Màh laah, màh laah. Shabu màh laah. Shabu màh laah. Ok. Laengz zingh oc, laengz zingh Yaac Fuqv fin-saeng oc. Lorz qangx oc, lorz qangx mingh njaaux Yaac Fuqv fin-saeng oc. Yiem zinh kamv ziouc se yiem, Yaac Fuqv fin-saeng ziouc se aengx maaih ziangh hoc yiem jienv oc, yiem jienv mingh nyei oc, mv gaengh dingc duqv. Ok. Nor guv liemh fin-saeng ni, yiem Meiv Guoqv hnangv nor oc, jangx taux Yaac Fuqv fin-saeng nyei fai? Jangx taux nyei lorqc, jangx taux mv baac mbuo haiz ninh sekv-sekv wuov oc, hnamv daaih ninh yiem Taiv deic njien-youh nyei mv bei. Se laengz zingh Tin-Hungh nyei lorqc liuz, oix gorngv Yesu, a'hneiv Yesu cuotv seix zipv bun dauh dauh liuz nor, gorngv taux Yaac Fuqv fin-saeng naaiv se hiuv duqv gorngv ninh yaac benx ninh nyei nduov wuov yiem nyei zinh ndaangv yiem duqv ziex hnyangx nyei naaic goux jiu-baang nyei dorngx maaih jienv ninh ganh nyei biauv nyei. Maaih diuc se leih hmuangv doic mv nangc mbienc, mv baac maaih diuc yaac nduov wuov duqv longx duqv qangx goux maa nyei se jiex a'hneiv nyei lorqc. Nduov wuov mv gunv buangh hnamv taux jangx taux Yaac Fuqv fin-saeng mv baac hnamv jienv ninh yaac mv yiem, mv za'gengh oix zuqc yiem dangx se jiex mingh jiex daaih duqv orqc deix ziangh hoc la'haic. Jiex mingh jiex daaih deix duqv nyei liuz, haaix zanc mbuo nzuonx naaic mbuo daaih mingh nyauv ninh aqv. Laengz zingh oc, laengz zingh guv liemh fin-saeng orqc, aengx duqv caux jienv mbuo bieqc naaiv daaih liuz ih hnoi ih muonz orqc, yaac aengx mbenc jienv zunh doz nyei waac daaih zunh bun mbuo muangx yiem ih muonz nyei hoc Yesu cuotv seix zipv orqc. Lengc jeiv nyei orqc, fin-saeng yaac mbenc yietc norm hoc dauh gorngv, meih zimh lorz haaix nyungc? Yesu cuotv seix zipv, meih zimh lorz haaix nyungc? Aav dangh mbuo juangc jienv daaih muangx oc. Mienh muoz, meih mbuo bieqc daaih mv gaengh duqv chia sẻ duqv la'kuqv oc, chia sẻ zatv fungx oc, mienh muoz tengx jienv chia sẻ oc, chia sẻ bun mienh muoz ganh dorh muoz oc, camv-camv nyei. Hnangv naaiv nor, laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz, mv gunv yie naaiv Taiv deic ih zanc buatc oc, maaih camv dauh nyei yaac duqv bieqc daaih oc, liuz yiem nyei Janx-Zei deic-bung yaac maaih camv dauh nyei duqv bieqc daaih oc. Hnangv naaiv nor, laengz zingh oc, laengz zingh. Hnangv naaiv nor gauh camv nor tov mbuo fiev deix ih muonz nor, Yesu cuotv seix zipv nor gorngv baengh orn yiem jiex Yesu cuotv seix zipv fai Merry Christmas bun doic oc. Hnangv nor, Janx-Fin fin-saeng aac, hnangv nor yiem huaav Đắk Nông se jiu-baang duqv mbenc Yesu cuotv seix zipv ziangh nyei fai? Hnangv nor koi dangh wuov gorngv waac nyei ga'naaiv oc. Baengh orn nyei yietc zungv mienh muoz jiex Yesu cuotv seix zipv. Yie lengc jeiv yiem naaiv Đắk Nông se se njien-youh camv nyei oc, saeng waac. Yiem ih hnyangx se duqv mingh duqv zunh doz biei nzunc, mingh buo norm jiu-baang ga'nyiec. Lengc jeiv jiu-baang gu'nyuoz se 24 wuov muonz zunh doz, yiem 25 wuov ndorm daaih fin fin-saeng. Gorngv 25 hnoi daaih fin fin-saeng ziangh hnoi taux muonz mv duqv hitv guon loh. Liuz aqv, ninh 25 se a'hnoi nyei oc. A'hnoi ninh ziangh hnoi mv duqv hitv guon. Lungh ndorm ninh zunh doz, dangh sieqv dorn ninh orn hnyouv zunh doz sieqv dorn guanh. Njiec an aengx caux jienv mienh lunx mienh zunh doz bun mienh lunx mienh. Aengx caux jienv mienh lunx mienh ziqv orv nyanc. Hmuangx yaac aengx gapv jienv fu'jueiv zoux leiz-baaix bieqc zipv ziangh hnoi, fin-saeng ziangh hnoi. Hmuangx yaac aengx bun ninh dorh jiu-baang daux gaux nyei muonz. Ninh gorngv, taux naaiv gengh laengz zingh Tin-Hungh, duqv fu-sux Ziouv ziangh hnoi ziangh hnoi nyei. Ih daaih yaac tong liuz hungh jaa, hungh jaa yaac a'hneiv. Buatc Tin-Hungh zoux gong njiec naaiv se za'gengh duqv fuqv camv haic. Laengz zingh Ziouv. Laengz zingh, gunv benx longc taux ninh kouv nzengc, ninh maaih ninh lauh daaih hnangv. Oix ninh daaih gorngv deix joux waac naaiv nyei saah. Laengz zingh oc, laengz zingh oc, Janx-Fin fin-saeng duqv jiu tong fienx yaac duqv buangh mbuo mienh muoz gorx-youz dorh muoz yaac duqv taan deix gorngv taux oix jiex daaih maaih deix haaix nyungc gong-bou, maaih deix haaix nyungc yietc nyeic oc duqv jiu tong bun mbuo duqv hiuv. Hnangv nor mbuo gengh a'hneiv njien-youh orn-lorqc hnamv daaih yiem ziex norm dorngx yaac duqv oc maaih mbenc hoqc Yesu cuotv seix zipv oc, mbuo gengh a'hneiv njien-youh orn-lorqc yiem naaiv deix qangx, yiem naaiv deix saamx. Yie ganh naaiv yaac fih hnangv nyei oc, yiem jiex daaih wuov norm leiz-baaix yaac maaih deix kaeqv mienh oc yiem Singapore daaih, maaih 13 dauh oc, ninh mbuo duqv nzuonx mingh liuz, aengx caux jienv norm leiz-baaix aengx maaih biei dauh Singapore Janx oc, aengx duqv daaih taux caux jienv naaiv Yauh fin-saeng oc, dorh jienv ninh mbuo daaih mangc yiem naaiv mungv naaiv nyei jiu-baang oc. Ih hnoi yaac duqv dorh jienv ninh mbuo faaux jiex Hueiv Lapv Pi, hnoi yaac, wuov hnoi yaac aengx daauh hnoi yaac dorh jienv ninh mbuo faaux jiex Namh Lotv jiu-baang oc, mangc Namh Lotv jiu-baang. Aengx da'nyeic hnoi aengx dorh jienv ninh mbuo mingh mangc Hueiv Nangh Nyiuv jiu-baang oc. Liuz aqv, ih hnoi aengx dorh jienv ninh mbuo mangc Hueiv Lapv Pi jiu-baang oc. Hnangv naaiv nor, gorqv-kaeqv tov zuiz, gorqv-kaeqv daaih taux mungv naaiv mv duqv zipv yietc dangh oc. Hnangv naaiv nor nyauv daaih tiux mingh tiux jiex daaih oc. Hnangv naaiv nor, maaih dauh yie nyanc mbuonv, yie zungv la'kuqv lorqc, norm mbuonv kuv nyanc, nyanc mbuonv, i dauh dorn. Mingh taux Hueiv Nangh Nyiuv jiu-baang buatc ninh mbuo za'gengh laaix nduqc mbenc zipv duqv longx lorqc, laengz zingh camv ninh mbuo za'gengh mbenc zouv deix lai-nqongc nor nyanc haaix la'kuqv lai-nqongc aqv. Meih mv duqv nyanc lai-nqongc saah? Duqv nyanc, duqv nyanc lai-nqongc nyei. Duqv nyanc lai-nqongc kuv. Laengz zingh oc, laengz zingh norm mienh muoz duqv mbenc yie mbuo, zipv yie mbuo i buo hmuangv. Zeiz nyei, zeiz nyei. Naaiv norm gorngv taux a'jang gorqv-kaeqv gorngv taux naaiv norm jiu-baang oc, Hueiv Nangh Nyiuv jiu-baang ninh mbuo faix nyei oc, maaih sienx nyei mienh nziex 10 baav dauh, mv baac ninh mbuo gengh hnamv Tin-Hungh yaac jorm hnyouv, yaac ziepc lengh dauh, mv baac ih zanc ninh mbuo gapv hnyouv gapv qaqv daaih oc, juangc aengx gomv norm leiz-baaix dorngh, siang-leiz-baaix dorngh weic zuqc loz wuov norm yiem go deix oc, ninh mbuo gengh gapv hnyouv gapv qaqv. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Hnangv nor mienh muoz, mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc, mbuo gapv jienv juangc jienv hoqc Yesu cuotv seix zipv hnamv daaih, mbuo ziex norm dorngx ziex norm jiu-baang yaac duqv mbenc hoqc Yesu cuotv seix zipv, mbuo za'gengh a'hneiv njien-youh orn-lorqc haic yiem naaiv deix qangx, yiem naaiv deix caangx orqc. Hnangv naaiv nor, nor ndaangc mbuo oix mingh juangc jienv hoqc ih muonz nyei Ging-Sou, ih muonz nyei haaix dauh hnangv jangx yie duqv gorngv nor, gorngv ih muonz mbuo nyei hoc-dauh se Yesu cuotv seix nyei zipv oc, Yesu cuotv seix zipv, meih zimh lorz haaix nyungc oc? Hnangv mbuo oix juangc jienv mangc muangx oc. Ih muonz se Guei Liemh fin-saeng oix dorh mbuo daaih juangc jienv hoqc hiuv naaiv norm hoc-dauh. Mv baac ndaangc mbuo oix juangc jienv hoqc hiuv naaiv norm hoc-dauh, mbuo oix gapv jienv juangc jienv baaux nzung ceng taaih Ziouv Tin-Hungh ndaangc oc. Ga'kaeqv, ga'kaeqv guon koi ndaangc maiv oc. Hnangv nor meih bun yie bungx da'yietv diuh nzung fai? Aengx ziex nyei oc, ga'kaeqv. Ok, hnangv nor mbuo muangx diuh nzung oc, nduov wuov Laaih caux, Laaih caux dauh nor laaix? Laaih caux Sux mbuo hnangv doic oc, nduov mbuo dorh mbuo buoqc zaangc. Hnangv nor mbuo muangx diuh nzung oc. Aengx zorqv yie bun taux mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc. A'hneiv aengx fih hnangv nyei oc, aengx zipv mbuo nzuonx taux naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yietc muonz oc. Yiem naaiv yie mbuo biaa dauh aengx dorh jienv mienh muoz bieqc daaih juangc jienv buoqc zaangc ceng taaih Ziouv Tin-Hungh. Yiem naaiv oc buangh biaa dauh fin-saeng juangc jienv hoqc Ging-Sou mv baac yiem lengc jeiv nyei yiem naaiv deix caamx mbuo se hoqc Yesu cuotv seix zipv oc. Hnangv naaiv nor oix gorngv Merry Christmas bun taux dauh dauh mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc. Fih hnangv nyei oc, norm qangx oc bun qangx Sux gorngv deix waac oc, buangh deix mienh muoz ndaangc oc. Maiv nyungc gorngv camv oc, maaih gorngv Merry Christmas hnangv oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo mienh muoz dauh dauh oc. Gorngv deix Merry Christmas bun taux mienh muoz oc. Merry Christmas oc, njien-youh oc, dauh dauh. Merry Christmas oc, njien-youh baengh orn benx meih mbuo nyei oc. Ga'ceng Merry Christmas deix oc. Ok, hnangv naaiv nor oc, Merry Christmas bun taux yietc zungv dauh dauh mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc. Lungh ndiev maanc mienh haih duqv njien-youh weic zuqc Njoux Ziouv daaih taux. Lengc jeiv nyei jangx taux yietc douc Ging-Sou gorngv taux Yesu daaih cuotv seix yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc, fin-mienh duqv cuotv daaih buangh yungz ba'gi yungh nyei mienh liuz, aengx nqa'haav maaih yietc domh guanh fin-mienh daaih gapv zunv juangc jienv baaux nzung ceng Ziouv Yesu Giduc hoc. Ging-Sou aac gorngv, ceng Ziouv Tin-Hungh yiem hlang jiex nyei dorngx wuov dauh, yietc zungv baengh orn bun taux meih caux yie yiem naaiv lungh ndiev dongh Tin-Hungh a'hneiv nyei wuov dauh orqc. Hnangv naaiv nor lengc jeiv nyei yiem naaiv norm qangx mbuo oix juangc jienv baaux diuh nzung ceng taaih Ziouv Tin-Hungh. Lungh ndiev maanc mienh haih duqv njien-youh weic zuqc Njoux Ziouv daaih taux orqc. Lungh ndiev maanc mienh haih duqv njien-youh, weic zuqc Njoux Ziouv daaih taux. Mbuo dauh dauh mienh zipv mbuo Yesu, yietc seix gauh ninh nyei en, yietc seix gauh ninh nyei en, yietc seix, yietc seix gauh ninh nyei en. Lungh ndiev maanc mienh haih duqv baengh orn, baengh orn nyei hungh yiem naaiv. Mbuo dauh dauh mienh bun ninh zoux hungh, yietc seix muangx ninh nyei waac, yietc seix muangx ninh nyei waac, yietc seix, yietc seix muangx ninh nyei waac. Lungh ndiev maanc mienh haih duqv njoux en, Tin-Hungh daaih njoux zuiz-mienh. Ih zanc fin-mienh bun ninh taux naaiv, lomh nzoih baaux nzung ceng Ziouv, lomh nzoih baaux nzung ceng Ziouv, lomh nzoih, lomh nzoih baaux nzung ceng Ziouv. Lungh ndiev maanc mienh haih duqv njoux Ziouv, ih zanc Yesu cuotv seix. Mbuo dauh dauh mienh bieqc Ziouv Yesu, yietc liuz duqv ninh dongh yiem, yietc liuz duqv ninh dongh yiem, yietc liuz, yietc liuz duqv ninh dongh yiem. Lungh ndiev maanc mienh haih duqv njien-youh weic zuqc Njoux Ziouv daaih taux mbuo dauh dauh mienh zipv buoz Yesu yietc seix kaux ninh nyei en, yietc seix kaux ninh nyei en. Lungh ndiev maanc mienh haih duqv njien-youh weic zuqc ih hnoi Njoux Ziouv daaih cuotv seix yiem naaiv lungh ndiev orqc. Hnangv naaic nor, hnangv naaic nor jiez gorn dorh jienv mbuo juangc jienv baaux yietc diuh nzung ceng taaih Ziouv Tin-Hungh ndaangc oc. Dangh nqa'haav aengx maaih yietc diuh nzung orqc, mbuo muangx liuz Ging-Sou nqa'haav aengx maaih yietc diuh nzung daaih juangc jienv ceng taaih Ziouv Tin-Hungh orqc. Dangh nqa'haav diuh nzung gorngv gengh kuv. Nor se laengz zingh Tin-Hungh orqc, mbuo duqv juangc jienv baaux diuh nzung ceng taaih Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh Sux caux ninh nyei m'sieqv dorn caux jienv mueiz orqc, caux jienv ga'ceng duqv juangc jienv baaux naaiv diuh nzung ceng taaih Ziouv Tin-Hungh. Lungh ndiev maanc mienh haih duqv njien-youh. Hnangv naaic nor mienh muoz, mbuo mbenc ziangx fai? Mbuo mbenc ziangx nor mbuo juix naaiv norm ziangh hoc oc, bun ga'liemh fin-saeng dorh mbuo daaih juangc jienv hoqc ih muonz Ging-Sou nyei waac gorngv Yesu cuotv seix nyei zipv, meih zimh lorz haaix nyungc nor, juix norm ziangh hoc bun ga'liemh fin-saeng oc. Laengz zingh camv oc, dauh dauh mienh muoz aeqv. Wuov, jangx taux se Tin-Hungh nyei en bun mbuo za'gengh longx haic orqc. Liuz mbuo yaac dongh deix qangx hnyangx-hnyangx taux deix qangx nor, mbuo laengz jeiv nyei mbuo Giduc mienh nor, mbuo yietc zungv caux jienv a'hneiv caux jienv njien-youh, maaih camv nyei mbenc zunh kuv fienx, maaih camv nyei mbenc juangc jienv ceng Tin-Hungh, buoqc zaangc Tin-Hungh, maaih camv nyei yaac dongh mienh muoz mv gaengh hiuv duqv Ziouv deix yaac haih duqv goiv hnyouv, gengh longx haic naaiv, za'gengh longx haic. Liuz mv baac mbuo ih ndorm nor mbuo oix gorngv taux, jangx taux ndo wuov naaiv guaix gorqv fin-saeng fai samx hleix nyei fin-saeng orqc, ninh mbuo za'gengh longc hnyouv mingh lorz Ziouv Yesu za'gengh gox haic. Mbuo mangc gaax orqc naaiv, mbuo jiez gorn mbuo gorngv taux gorngv yiem naaic kang jauv se maaih i jauv mienh orqc, maaih i dauh se Helotv Hungh benx yietc dauh mbuo yietv gorngv taux naaiv kang jauv nor, mbuo jauv-louc nor mbuo duqv haiz taux ninh nyei mbuox cuotv daaih ninh zoux nyei sic. Da'nyeic jauv se benx samx hleix nyei domh fin-saeng. Mbuo mangc gaax ninh mbuo lorz haaix nyungc orqc. Aengx jiex mingh nor nyungc mbuo ni, mbuo zipv haaix nyungc? Mbuo juangc jienv muangx gaax Ging-Sou hnangv haaix nor, mangc gaax Ging-Sou hnangv haaix nor gorngv mbuox mbuo orqc naaiv. Yiem Matv^taai da'2 zaang da'1 yiemc taux da'2, da'3 yiemc wuov ninh hnangv naaiv gorngv orqc. Yesu cuotv seix yiem Yu^ndie Saengv, Mbetc^le^hem Mungv wuov zanc, doix zuqc Helotv Hungh diex. Nqa'haav maaih deix samx hleix nyei domh fin-saeng yiem dongh bung daaih taux Ye^lu^saa^lem Zingh naaic gaax, Cuotv seix daaih zoux Yiutai Mienh nyei hungh wuov dauh gu'nguaaz yiem haaix? Yie mbuo buatc ninh nyei hleix yiem dongh bung cuotv ziouc daaih baaix ninh. Helotv Hungh muangx haiz naaiv deix waac, ninh ziouc hnyouv maiv henh yietc deix. Ndau wuov mbuo buatc norm fangx mbuo hiuv duqv gorngv naaiv nziex ninh mbuo zoux daaih hnangv hnangv, mv zeiz za'gengh ninh nyei fangx lorqc, mv baac maaih eix leiz. Mbuo mangc ninh nyei hmien nor daaih za'gengh maiv maaih njien-youh, maiv maaih baengh orn, weic zuqc ninh nyei hnyouv maiv henh. Hnyouv maiv henh nor ninh zoux haaix nyungc nor, mbuo mangc taux mbuo buatc nor mbuo gorngv taux Helotv Hungh kungx nzauh ninh ganh nyei nza'hmien buonc hnangv. Ninh maiv hnamv taux nzauh baeqc fingx nyei jauv, maiv hnamv taux korv-lienh baeqc fingx nyei jauv. Ninh kungx hnamv taux ninh ganh duqv zoux hungh liuz, ninh maiv oix haaix dauh daaih caangv ninh nyei weic, weic zuqc ninh gorngv, ninh haiz wuov deix fienx gorngv duqv dauh siang-gu'nguaaz daaih zoux Yiutai Mienh nyei hungh. Naaiv nor za'gengh zoux bun ninh maiv njien-youh yietc deix. Ninh nzauh heix cuotv dauh siang-hungh daaih nzaeng ninh nyei weic. Ninh haiz za'gengh se gorngv hnangv maaih dauh siang-hungh daaih nzaeng ninh nyei weic nor, ninh za'gengh dongh ninh maaih nyei lingc, ninh maaih nyei nyungc-nyungc, ninh ndortv nzengc aqv. Ninh za'gengh maiv njien-youh yietc deix duqv naaiv aqv. Helotv maiv gamh nziex Tin-Hungh, yaac maiv taaih Tin-Hungh. Ninh maiv gamh nziex Tin-Hungh aqv, ninh maiv taaih Tin-Hungh aqv, ninh cingx daaih hnangv nor. Weic zuqc gorngv se gorngv ninh gamh nziex Tin-Hungh nyei, ninh taaih Tin-Hungh nyei nor, ninh zungv maaih buonc caux jienv a'hneiv orqc. Weic zuqc wuov ndau wuov, wuov deix samx hleix nyei fin-saeng gorngv mbuox gorngv, ninh mbuo daaih lorz wuov dauh gu'nguaaz baaix ninh, se ninh zoux cuotv seix daaih zoux Yiutai Mienh nyei hungh. Ninh maiv hiuv Ging-Sou orqc. Helotv Hungh naaic ninh maiv hiuv Ging-Sou. Ninh yaac maiv muangx Yiutai Mienh gorngv nyei jauv, mv muangx ninh mbuo hiuv duqv nyei jauv, liuz ninh cingx daaih yietc deix yaac mv hiuv duqv orqc. Tin-Hungh dongh orn ninh zoux hungh diex, yaac Tin-Hungh se dongh orn mienh zoux hungh diex yaac tutv mienh nyei baaih wuov dauh orqc. Ninh nduov Helotv Hungh ninh mv hiuv duqv norm dorngx. Se gorngv ninh doix-dekc Tin-Hungh nor, ninh hoic zuqc ninh ganh orqc. Mv baac se gorngv ninh hiuv duqv nyei nor, ninh taaih Tin-Hungh caux jienv a'hneiv nyei, za'gengh ziepc zuoqv nyei lorz Yesu buoqc zaangc ninh nor, nduov za'gengh ninh zungv duqv njien-youh orn-lorqc nyei ziangh hoc aqv. Helotv oix maaih hatc maaz, ninh yietc nzauh taux naaiv deix dorngx. Ninh hiuv duqv gorngv se gorngv maaih ganh dauh siang-hungh daaih caangv ninh nyei weic nor, ninh nyei hatc maaz ndortv aqv. Ninh maiv maaih leiz maiv lingc gunv mienh aqv, mv duqv mienh taaih ninh aqv. Ninh mv duqv hnamv taux gorngv cuotv wuov dauh siang-hungh se benx Njoux Ziouv, mv baac ninh kungx hnamv taux ninh ganh nyei buonc sin, hnamv taux baamh gen nyei jauv. Ninh cingx daaih za'gengh hnangv nor kungx hnyouv maiv henh nzauh taux naaiv orqc. Liuz ninh Helotv nzauh heix, ninh maiv maaih lingc gunv mienh aqv. Ninh oix gunv lingc nyei mienh nzauh heix ndortv, ninh kungx nzauh taux deix jauv. Helotv oix zoux gauh hlo jiex dauh dauh. Ninh duqv zoux jienv hungh diex. Ninh corc nzauh jienv yiem, kungx nzauh heix ganh dauh daaih caangv ninh nyei weic, nzauh heix ganh dauh daaih bungx ninh nyei weic ndortv, ninh mv duqv zoux hungh. Naaiv ninh ih zanc ninh dengh dengh hnyouv maiv henh, dengh dengh mbenc deix jauv daaih daav za'eix naaic mangc gaax hnangv haaix nor mbenc, hnangv haaix nor zoux. Ninh hnangv naaiv hnamv hnangv orqc. Mv baac Helotv zoux duqv horpc se dongh naaiv yietc nyungc hnangv. Mv baac mv zeiz horpc nzengc lorqc, se maaih hnyouv diqv dien, mv baac za'gengh nor, ninh nyei hnyouv yaac mv zeiz maaih hnyouv za'gengh lorz zoux horpc nyei jauv. Weic zuqc Helotv Hungh ninh maiv hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, ninh maiv hiuv duqv Ging-Sou. Naaiv ninh mv hiuv duqv Ging-Sou nor, ninh oix hiuv duqv gorngv mangc gaax, gorngv nduov Yiutai Mienh oix duqv dauh nduov siang-gu'nguaaz naaic daaih zoux Yiutai Mienh hungh naaic aqv, oix hnangv haaix nor cuotv daaih, oix yiem haaix. Ninh naaic zimh norm dorngx. Ninh duqv mbuox wuov sai mienh nyei bieiv yietc zungv daaih gapv zunv caux njaaux leiz nyei fin-saeng, weic zuqc dongh deix i guanh mienh naaic ninh mbuo bieqc hnyouv Ging-Sou longx, ninh mbuo zaah Ging-Sou toux, ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei douc waac mienh gorngv nyei waac maaih haaix nyungc oix cuotv yiem naaic deic-bung, naaic dauh siang-hungh oix cuotv daaih yiem haaix norm dorngx cuotv seix nor, ninh kungx zaah deix jauv. Mv baac dongh naaiv yietc norm dorngx ninh mbuox taux, ninh mbuox taux wuov deix, wuov deix daaih mbuox ninh mi'aqv. Se gorngv Helotv Hungh ninh zungv haih hnamv nyei, ninh wuov deix nduov sai mienh nyei bieiv caux wuov deix njaaux leiz nyei fin-saeng daaih mbuox liuz ninh aqv, ninh ziouc caux jienv ei jienv zoux, mv zeiz oix mingh lorz hoic Yesu, mv baac oix mingh lorz za'gengh benx ninh nyei Njoux Ziouv fih hnangv nyei nor, ninh za'gengh maaih njien-youh orn-lorqc nyei. Mv baac dongh naaiv yietc norm dorngx ninh maiv hiuv duqv zoux, ninh maiv zoux, ninh maiv laengz zatv ninh ganh njiec maiv lorz orqc. Ndongc naaiv za'gengh kuei zuqc ninh ganh nyei. Hnangv naaiv, laaix Helotv lorz baamh gen nyei jauv, lorz baamh gen nyei sic, lorz baamh gen nyei hatc lengc hatc maaz, lorz baamh gen oix duqv gunv mienh nyei jauv, deix yietc zungv oix bun ninh ganh hlang faaux nyei jauv, setv mueiz Helotv ganh zuqc kouv orqc. Hnangv naaiv tengx mbuo jangx jienv gorngv, Helotv maaih yietc diuc jauv, dongh wuov zoux cuotv daaih, ninh cuotv daaih nyei jauv bun mbuo dauh dauh mbuo zuqc faix fim nyei, mbuo zuqc simv jienv mv dungx zuotc naaic Helotv m'kang nyungc zeiv ninh norm nyungc zeiv orqc. Mbuo jangx jienv faix fim taux naaiv. Liuz, mbuo aengx muangx gaax Ging-Sou gorngv samx hleix nyei domh fin-saeng zimh lorz haaix nyungc. Muangx gaax Ging-Sou hnangv haaix nor gorngv orqc. Naaiv yiem Matv^taai fih hnangv nyei, yiem da'2 zaang da'9 taux 11 yiemc wuov. Ninh gorngv, muangx hungh diex gorngv liuz, wuov deix domh fin-saeng ziouc cuotv jauv mingh aqv. Zinh ndaangc yiem dong bung buatc wuov norm hleix mingh ndaangc ninh mbuo. Mingh taux fu'jueiv yiem wuov norm dorngx, gu'nguaaic ziouc dingh jienv wuov. Domh fin-saeng buatc wuov norm hleix ziouc njien-youh orn-lorqc haic. Bieqc biauv mingh buatc wuov dauh fu'jueiv caux ninh nyei maa, Maa^li^yaa, ziouc gueic njiec baaix, gueic njiec ndau baaix wuov dauh fu'jueiv. Ninh mbuo zorqv ninh mbuo dorh daaih nyei zingh nyeic cuotv daaih fongc horc bun ninh. Naaiv mbuo jangx taux dongh wuov goux ba'gi yungh wuov guanh wuov, ninh mbuo mingh lorz buatc Ziouv Yesu. Wuov nzunc ninh mbuo gorngv taux benx, Yesu benx gu'nguaaz bueix wuov mbaac-zoh. Mv baac mv nzunc naaiv, dongh naaic deix samx hleix nyei domh fin-saeng lorz buatc Ziouv Yesu, ninh mbuo gorngv benx fu'jueiv orqc. Hnangv naaiv, mbuo hiuv duqv gorngv ninh za'gengh hlo deix aqv. Wuov maaih camv nyei fin-saeng ninh mbuo gorngv taux ei wuov hungh diex zaah nyei jauv, ninh mbuo aengx zaah wuov samx hleix nyei fin-saeng naaic gaax ziangh haaix buatc hleix cuotv daaih. Naaic dauh Helotv Hungh ei naaic deix qangx zaah daaih liuz aqv, ninh za'naaic nqa'haav ninh zorqv wuov fu'jueiv yiem Mbetc^le^hem nyei fu'jueiv naaic, 2 hnyangx njiec maengx daix nzengc mi'aqv. Hnangv naaiv mbuo hiuv duqv gorngv, mbuo mv hiuv dingc ziangh hoc mv baac dongh naaic goiv-gorqv fin-saeng fai samx hleix nyei fin-saeng daaih lorz Ziouv Yesu naaic se nqa'haav lauh deix nyei. Hnangv naaiv, mv hiuv duqv gorngv bieqc 5 hlaax 6 hlaax fai nqa'haav 1 hnyangx 2 hnyangx, mbuo mv dingc, mv baac ninh mbuo caaix daaih se gorngv yiem 2 hnyangx nyei mbu'ndongx naaiv orqc. Hnangv naaiv nduov samx hleix nyei fin-saeng se dongh muangx waac yaac ei jienv zoux nyei mienh. Naaiv za'gengh longx haic bun mbuo jangx taux bun mbuo zuotc. Ninh mbuo se gorngv ninh mbuo mv zeiz muangx waac nyei mienh, ninh mbuo haiz yaac, ninh mbuo buatc yaac mv ei jienv zoux. Ninh mbuo buatc ninh mbuo yaac mv bieqc hnyouv, mv zipv, mv sienx. Ninh mbuo haiz ninh mbuo yaac mv ei jienv zoux nor, ih zanc mbuo zungv mv duqv haiz deix jauv aqv. Mbuo zungv mv haiz mv kang. Yesu cuotv seix daaih aqv, nduov bun naaic guai-gorqv fin-saeng yiem go gau daaih lorz ninh aqv, mbuo mv duqv haiz, mbuo mv duqv hiuv mi'aqv. Mv baac mbuo gengh laengz zingh gau ninh mbuo naaic deix guai-gorqv fin-saeng, domh fin-saeng, samx hleix nyei domh fin-saeng daaih bun mbuo, bun mingh lorz buatc Ziouv Yesu, bun mbuo haih hiuv duqv yaac tengx mbuo jangx jienv, tengx mbuo haih zuotc jienv ninh mbuo nyei nyungc zeiv zoux orqc, haih lorz mbuo nyei Njoux Ziouv. Tin-Hungh bun samx hleix nyei fin-saeng duqv buatc wuov norm hleix, duqv buatc njang wuov norm hleix. Ninh mbuo sienx yaac gan jienv mingh aqv. Naaiv deix fin-saeng se ninh mbuo, mbuo ndongc haaix hiuv duqv gorngv mbuo mv duqv zaah longx camv, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo benx zaah hleix samx hleix nyei mienh. Nor mbuo ganh naaic mbuo mangc mv hiuv lorqc, buatc gu'nguaaic hleix naaic, buatc maaih norm gauh njang deix, buatc maaih norm gauh mv nangc njang, buatc maaih norm gauh nqaengc, buatc maaih norm gauh mv nqaengc hnangv. Mbuo mv hiuv duqv gorngv dongh haaix norm maaih dongh haaix nyungc. Mbuo jangx taux mbuo mienh waac nor, mbuo kungx zieqv duqv deix 30000 muoz caux deix sieqv muoz sieqv, weic zuqc ninh mbuo mbaih jienv wuov deix buo muoz naaic aqv. Wuov deix sieqv muoz sieqv nor, maaih sieqv norm naaic aqv. Wuov ndau wuov ninh yiem zunv da'nyeic liuz, mbuo hiuv duqv deix i kang hnangv, jiex mingh wuov deix mbuo mv hiuv mi'aqv. Mv baac mv deix fin-saeng naaic, ninh mbuo duqv haaix zanc ninh mbuo duqv zaah nor, ninh mbuo yaac mv hiuv ndongc ganh deix lorqc, mv baac ninh mbuo hiuv duqv camv. Ninh mbuo dongh haaix deix buatc dongh ninh mbuo zanc-zanc zaah buatc nyei hleix, dongh mv norm hleix, dongh beiv taux Ziouv Yesu, nuqv taux Ziouv Yesu, se dongh Ziouv Yesu nyei hleix naaiv nor, se benx lengc jeiv nyei. Naaiv ninh mbuo buatc naaiv, ninh mbuo ziouc hiuv, ninh mbuo bieqc hnyouv gorngv, O, naaiv se mv zeiz pou-tong hleix loh. Naaiv se ndongc haaix yaac maaih dongh wuov norm ziangh hoc ninh mbuo yaac mv hiuv duqv, mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh ndongc haaix camv, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo ndongc haaix zuqc gorngv hiuv duqv gorngv maaih dauh Ziouv bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv naaiv norm siang-hleix se lengc jeiv nyei hleix, benx Yiutai Mienh nyei hungh. Yietv ninh mbuo yietv hiuv liuz, ninh mbuo duqv buatc liuz, ninh mbuo hiuv liuz, ninh mbuo za'gengh zimh jienv mingh aqv. Naaiv se benx dongh longx haic nyei jauv orqc. Liuz mbuo buatc ninh mbuo mingh nyei jauv mv zeiz hungh hec. Ninh mbuo mingh nyei jauv, go jauv ndaauv. Mbuo nyei ziangh hoc aeqv, maaih cie ndaaix bieqc, cie ndaaix bieqc mv mingh mv taux nyei dorngx, mbuo geh wuov cie ndau, geh domh cie fai geh cie ndortc fai mingh yaac siepv nyei. Mv baac ninh mbuo nyei ziangh hoc naaic mv maaih domh jauv, mv maaih cie ndaaix ndaix yangh lungh, mv maaih jauv zaqc nyei kuh yangh nyei baengx zaqc nyei mingh mv maaih. Ninh mbuo nyei gauh longx jiex nyei jauv se geh lorh torh hnangv. Hnangv naaiv mbuo yaac haiz jangx mbuo haiz wuov Ging-Sou ganh gorngv jiex daaih wuov, ninh mbuo cuotv jauv go gau, mingh jauv ndaauv gau, mv baac ninh mbuo buangh ndongc haaix kouv ninh mbuo yaac mv guangc, ninh mbuo maiv daaux nqaang nzuonx, ninh mbuo maiv hnamv hnyouv, ninh mbuo lorz jienv zimh jienv mingh. Ninh mbuo cuotv jauv geh jienv lorh torh mingh, nyutc doqc gau, ninh mbuo maaih ziex nzunc mbuo mv hiuv dingc, mv baac mbuo ndongc haaix hnamv daaih ninh mbuo zungv maaih jaang nqaatv buangh ziex nyungc nyei jauv, aqc nyei jauv, kouv nyei jauv. Aeqv, liuz zuqc duih mbiungc naaiv se mv zeiz za'gengh duih mbiungc nyei fangx lorqc, mv baac hnangv diqv dien mbuo Ging-Sou mv gorngv muonc, mv baac mbuo yaac sienx gorngv ninh mbuo mingh ndaamv-jauv doix zuqc duih mbiungc nor, ninh mbuo yaac daaih zuqc mbiungc liemh fih hnangv nyei. Aengx jiex mingh ninh mbuo lungh muonz nyei jauv mingh ndongc haaix juangv, ninh mbuo yaac mv dingh, ninh mbuo borngz jienv mingh. Kouv ndongc haaix, ninh mbuo yaac mv ngopv, ninh mbuo yaac mv daaux nqaang, mv bungx lorz, ninh mbuo zimh jienv mingh aqv. Aengx mingh, ninh wuov maaih deix zuqc faaux mbong juangv haic, mv baac mbuo buatc ninh mbuo njien-youh nyei weic zuqc zoux zoux ninh mbuo aengx duqv buatc naaiv hleix cuotv daaih dorh ninh mbuo nyei jauv. Naaiv za'gengh peix fuqv haic. Mingh dongh wuov jauv aqc nyei dorngx, jauv mv yuonh nyei dorngx, maaih la'bieiv camv nyei dorngx, ninh mbuo yaac borngz jienv mingh. Faaux mbong fai njiec ndoqv fai, ninh mbuo mv dingh lorz jienv mingh. Ging-Sou gorngv taux ninh mbuo mingh gau mingh taux dongh wuov Yesu yiem wuov norm dorngx fatv aqv. Ninh mbuo nitv jienv naaic gu'nguaaz fatv aqv, nitv jienv fu'jueiv fatv aqv, dongh cuotv seix daaih wuov dauh fu'jueiv. Naaic norm hleix ziouc dingh jienv naaic dauh fu'jueiv nyei gu'nguaaic. Naaic deix guaih gorqv fin-saeng ninh mbuo yietv buatc ninh mbuo za'gengh njien-youh orn-lorqc haic. Se dongh naaiv aqv, naaiv dongh wuov, dongh ninh mbuo yiem go gau ninh mbuo longc nzengc ninh mbuo nyei hnyouv, ninh mbuo maaih nyei longx nyei jaaix nyei ga'naaiv nyei zingh nyeic ninh mbuo dorh jienv mingh. Ninh mbuo buatc, ninh mbuo yietv buatc ninh mbuo za'gengh njien-youh orn-lorqc haic, dongh ninh mbuo ndongc haaix go ninh mbuo yaac oix daaih zimh taux taux gorn buatc wuov nyungc. Ninh mbuo duqv zinh buatc liuz Ziouv Yesu, ninh mbuo buo dauh, mbuo buatc ninh mbuo yietc zungv yaac a'hneiv njien-youh nyei deix buo dauh samx hleix nyei fin-saeng. Ging-Sou gorngv ninh mbuo maaih jiem, maaih mur-yorc caux maaih wuov frankincense. Naaiv deix jiem yaac mbuo hiuv duqv gorngv mbuo yiem naaiv lungh ndiev se benx jaaix haic nyei ga'naaiv. Jiem ninh maiv waaic, maiv haih waaic, maiv haih jiex nzingc nyei ga'naaiv orqc. Liuz maaih mur-yorc caux frankincense nor, mbuo yaac mv nangc hiuv, mbuo haih duqv haiz mbuox mbuo bieqc hnyouv mi'aqv. Mv baac ninh nyei za'gengh ndaang, ninh za'gengh longc ziex nyungc longx nyei jauv naaic, mbuo mv duqv gorngv muonc, mbuo mv duqv zaah ndo nor, mbuo yaac mv hiuv. Mv baac hiuv duqv gorngv ninh benx yietc nyungc se benx jaaix haic nyei ga'naaiv, benx jaaix haic nyei ndie-ndaang. Deix buo dauh nduov samx hleix nyei fin-saeng dorh daaih, dorh jienv daaih bun, fongc horc bun Ziouv Yesu. Naaiv se benx ninh mbuo hlo haic nyei zingh nyeic dorh daaih orqc. Ninh mbuo mingh maengx yangh zuqc dingc zuiz nyei jauv. Naaiv yie fiev dorngc orqc, yangh ninh gorngv maiv zuqc, mv baac za'gengh naaic ninh mbuo mingh maengx se yangh dongh mv duqv njoux nyei jauv se setv mueiz nor zuqc dingc zuiz nyei jauv aqv. Mv baac ninh mbuo nzuonx maengx, ninh mbuo duqv yangh, duqv njoux, duqv yietc liuz nyei maengc nyei jauv nzuonx. Naaiv za'gengh peix fuc nyei. Ninh mbuo daaih maengx, ninh mbuo benx ganh nyungc mienh, benx mv gaengh maaih Njoux Ziouv dorh ninh mbuo nyei mienh. Mv baac ninh mbuo nzuonx maengx, ninh mbuo njien-youh haic, ninh mbuo za'gengh duqv baengh orn haic, duqv nduov Ziouv Yesu yiem jienv ninh mbuo nyei hnyouv, ninh mbuo ziouc za'gengh orn-lorqc nyei nzuonx aqv. Weic zuqc ninh mbuo mv yangh ninh mbuo nyei loz-jauv, weic zuqc Tin-Hungh nyei fin-mienh daaih bun ninh mbuo hiuv, liuz ninh mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac, yangh Tin-Hungh nyei jauv nzuonx, bun ninh mbuo jauv zaangc yaac mv buangh wuov Helotv Hungh nyei baeng loz-haaix daaih nyauv ninh mbuo, ninh mbuo za'gengh duqv njien-youh orn-lorqc nyei nzuonx. Naaiv yaac njaaux taux mbuo fih hnangv nyei orqc. Liuz mbuo za'gengh longx haic, mbuo haih duqv haiz, mbuo caux jienv duqv a'hneiv deix jauv. Mienh muoz-doic aac, se gorngv meih mbuo haaix dauh maaih deix hnyouv corc maiv dingc, duqv sienx liuz Tin-Hungh aqv, mv baac corc maaih deix hlungh-hluotv, maaih ziex nyungc daaih nyauv nyei, mbuo ziouc sienx fim mau daaih mbuo hlungh-hluotv, mv hiuv duqv gorngv mbuo duqv dingc fai, mbuo za'gengh duqv njoux nyei fai, mbuo mv duqv njoux fai, mbuo za'gengh maaih Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv fai mv maaih. Se gorngv mv maaih nor, meih hlungh-hluotv nor, meih gunv daux gaux tov Tin-Hungh tengx meih haih sienx dingc sienx wuonv. Meih yaac haih mingh lorz meih nyei fin-saeng tengx meih, mv fai meih nyei a'nziaauc doic tengx meih haih duqv bieqc hnyouv gauh longx porv mengh bun meih. Meih gunv bungx laangc nyei sienx. Hnangv naaic deix guaix gorqv fin-saeng fai samx hleix nyei fin-saeng, ninh mbuo yietv buatc Ziouv Yesu, ninh mbuo za'gengh njien-youh orn-lorqc nyei. Ninh mbuo bungx dingc hnyouv gorngv za'gengh dongh naaic aqv. Yiutai Mienh nyei hungh dongh naaic aqv. Yaac benx ninh mbuo nyei hungh se dongh naaic aqv. Dongh njoux lungh ndiev maanc mienh nyei hungh dongh naaic aqv. Mbuo hnangv nor sienx liuz, za'gengh duqv njien-youh orn-lorqc. Liuz yaac oix gorngv mbuox dongh nziex maaih deix maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh muoz, yaac haih duqv caux jienv muangx naaiv mangc deix jauv nor, yaac za'gengh a'hneiv haic, laengz zingh haic oc. Liuz aeqv, se gorngv meih yaac duqv muangx, duqv mangc liuz nor, yaac oix tov meih hnamv mangc gaax orqc. Oix tov meih hnangv wuov deix samx hleix nyei fin-saeng nor, dongh wuov meih haiz liuz, meih duqv buatc liuz, naaiv fangx duqv buatc liuz Ziouv Yesu wuov norm hleix wuov, weic zuqc Ging-Sou gorngv taux naaic, naaiv meih caux jienv sienx, sienx daaih meih yaac za'gengh ei jienv dongh wuov zoux, mingh lorz Yesu nyei mienh tengx meih zipv buoz sienx Yesu. Hnangv naaiv, se gorngv lorz mv gaengh liemh zeih, mv gaengh hiuv duqv Yesu nyei mienh yiem haaix ndau nor, meih gunv aengx zimh naaiv kang dienx taaih muangx jienv mingh orqc. Liuz maaih maengc meih ziouc hiuv duqv, meih ganh yiem hnyouv meih haih zipv buoz gorngv, O Ziouv Yesu aac, yie benx zuiz-mienh nyei. Yie yaac hiuv duqv yie qiemx zuqc Ziouv. Yie oix zipv meih zoux yie nyei Njoux Ziouv. Tov meih guangc yie nyei zuiz oc. Yie zipv meih zoux yie nyei Ziouv liuz, tov meih dorh yie yietc seix nyei gan meih. Yie hnangv naaiv dor-ziec daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnangv naaiv meih se gorngv meih hnangv nor daux gaux gorngv nangv nangv nyei yaac duqv aqv. Liuz aqv, se gorngv meih hnangv naaiv gorngv liuz nor, meih ziouc za'gengh dongh oix duqv dongh wuov a'jangc mbuo gorngv taux guaix gorqv fin-saeng fai samx hleix nyei fin-saeng deix duqv nyei njien-youh, mbuo za'gengh orn-lorqc haic wuov. Naaiv yie oix benx meih nyei njien-youh orn-lorqc bun meih oc. Se mv zeiz yie haih bun, mv zeiz yie mbuo biaa dauh haih bun, mv baac mbuo nyei Ziouv Yesu, mbuo nyei Tin-Hungh haih bun meih nyei oc. Hnangv naaiv, oix gorngv duqv njien-youh orn-lorqc caux Merry Christmas bun meih mbuo dauh dauh oc. Laengz zingh oc, dauh dauh ih zanc aengx bun Namh Qangx fin-saeng, da'nqaang fin-saeng ceng oc. Laengz zingh oc, laengz zingh guv liemh fin-saeng orqc, duqv dorh jienv Ging-Sou nyei waac daaih taan taux bun mbuo duqv juangc jienv hnamv taux lengc jeiv nyei yiem ih muonz Yesu cuotv seix zipv nyei hoc dauh gorngv, Yesu cuotv seix nyei zipv, meih zimh lorz haaix nyungc? Meih hnangv Helotv fai? Zimh lorz oix daix Yesu orqc? Zimh lorz weic oix doh ganh duqv longx orqc? Fai meih hnangv naaiv deix buo dauh samx hleix nyei mienh, zimh lorz Yesu, zimh lorz naaiv dauh gu'nguaaz weic oix mingh baaix, weic oix mingh ceng ninh, weic oix dorh jienv zingh nyeic mingh bun naaiv dauh gu'nguaaz. Hnangv naaiv nor mbuo ganh zimh, mbuo ganh samx mangc gaax mbuo nyei maengc orqc. Hnangv naaiv nor, wuov Zanc Fin fin-saeng orqc, ih muonz ninh nyei internet mv nangc longx, mv nangc yaauc, hnangv naaiv nor ninh ndutv mingh ninh jiu tong waac daaih gorngv, tov zuiz oc, ih muonz nor ninh mv haih bieqc taux yiem gorn taux setv mueiz orqc. Hnangv naaiv nor se jiu tong bun mienh muoz hiuv dangh orqc. Hnangv naaiv nor yiem fuqv fin-saeng aac, yiem fuqv fin-saeng hnangv haaix nor muangx liuz ih muonz nyei hoc dauh, hnangv haaix nor duqv bun taux mbuo duqv buatc taux fai aengx jaax tipv deix haaix nyungc oc, yiem fuqv fin-saeng? Koi dangh maiv oc, yiem fuqv fin-saeng aac. Laengz zingh guv liemh fin-saeng duqv dorh mbuo buatc taux wuov guaix gorqv fin-saeng dongh zimh jienv hleix mingh lorz Yesu cuotv seix, liuz lorz buatc Yesu daaih, ninh mbuo gengh ndau wuov a'hneiv haic, ninh mbuo yaac bun jaaix haic nyei zingh nyeic, ndau wuov ninh mbuo yaac maaih eix leiz haic nyei zingh nyeic Ziouv Yesu orqc. Buatc ninh mbuo maaih hnyouv oix lorz taux njoux en nyei jauv, se benx mba'hnoi cuotv nyei guaix gorqv fin-saeng. Mbuo hiuv duqv gorngv ndau wuov nziex yiem Persia fai Iran deic-bung daaih, benx mba'hnoi cuotv deic-bung. Wuov zanc Iran naaic ndau wuov lorz Tin-Hungh, ih zanc Iran ndau wuov bungx Saadaan daaih buonv I^saa^laa^en deic-bung orqc. Mv baac wuov zanc naaic ndau wuov gengh ndau wuov lorz Tin-Hungh nyei njoux en. Ndau wuov mbuo a'hneiv haic duqv haiz taux gorngv ndau wuov gengh yangh jauv go haic nyei, ziex hlaax nyieqc nyei se daaih haih duqv taux Ye^lu^saa^lem Zingh, mv baac ninh mbuo maaih hnyouv lorz taux dongh Tin-Hungh bou bun ninh mbuo wuov norm hleix, se dongh wuov Njoux Ziouv oix cuotv seix daaih njoux lungh ndiev mienh wuov norm hleix. Naaiv benx longc jienv haic nyei hleix, cingx daaih zic duqv hnangv nor yangh jauv ndau naaic go zimh jienv mingh weic oix lorz buatc dongh wuov njoux lungh ndiev mienh wuov dauh Ziouv. Nor yaac bangc naaiv gorngv taux deix ndau wuov ninh mbuo bun nyei zingh nyeic, weic tengx mbuo yietc zungv ndau wuov Giduc mienh dongh wuov houc Yesu cuotv seix zipv, mbuo yaac horpc zuqc maaih deix zingh nyeic bun Ziouv Yesu. Mbuo lorz mv duqv jiem, lorz mv duqv frankincense, lorz mv duqv muz yorc lorqc, mv baac dauh dauh maaih nyei, maaih yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Jiem se mbuo taaih Yesu zoux hungh. Jiem naaic mbuo bun hungh diex nyei zingh nyeic. Mbuo yietc zungv houc Yesu cuotv seix zipv nyei mienh horpc zuqc maaih nyungc hnyouv, horpc zuqc bun Yesu zoux hlo jiex yiem mbuo nyei zipv. Taaih Yesu zoux zoih hungh nyei Hungh, zoih ziouv nyei Ziouv. Mbuo taaih ninh nyei ziangh hoc mbuo hinc cuotv yiem buoqc zaangc, Janx-Taiv waac heuc นมัสการ, za'gengh baaux nzung yiem hnyouv cuotv daaih bun ninh hiuv duqv ninh benx mbuo nyei Ziouv, zoux mbuo nyei Hungh. Ninh mv zeiz zoux mbuo nyei bou, Ninh mv zoux bun mbuo zunc nzuih nyei mienh. Yesu mienh camv nyei sienx Yesu naaic, bun Yesu ei ninh mbuo nyei hnyouv, dorh Yesu daaih benx zunc nzuih mienh, mv baac mv taaih Yesu zoux hungh. Mv baac mbuo naaic, mbuo zieqv duqv Yesu, mbuo horpc zuqc taaih Yesu zoux hungh aqv, mv zeiz bun Yesu daaih benx mbuo nyei bou. Orqc, hnangv nor aqv, se daaih mbuo fongc horc jiem bun Tin-Hungh nor maah, bun Yesu. Eix leiz se taaih Yesu zoux hungh yiem mbuo nyei maengc, bun ninh zoux mbuo nyei Ziouv, gunv mbuo, mbuo mbuoqc ninh, mbuo muangx ninh nyei waac, mbuo ei ninh nyei eix. Za'eix oix bun mbuo zoux haaix nyungc, mbuo a'hneiv nyei muangx ninh nyei waac, mbuoqc ninh, bun ninh zoux hungh, mbuo fu-sux ninh hnangv nor. Naaiv nyungc hnyouv naaiv aqv, dongh wuov mbuo bun cing gorngv mbuo fongc horc jiem bun Yesu nyei, jaaix jiex nyei ga'naaiv yiem mbuo nyei maengc. Jiex daaih, frankincense. Frankincense se benx hnangv wuov ga'naaiv ndaang, benx hung buov. Loz-hnoi ninh mbuo dorh daaih zoux hung buov ziec ndaang faaux gu'nguaaic tin-dorngh caux Tin-Hungh nyei nza'hmien. Mv baac ih jaax hnoi mbuo mv zuqc buov hung. Ging-Sou heuc mbuo zorqv mbuo ganh nyei maengc, mbuo ganh nyei sin fungx bun Tin-Hungh benx ndaang nyei qiex, benx ziec nyei ga'naaiv bun Tin-Hungh. Liuz aeqv, Ging-Sou aengx heuc mbuo gorngv, heuc mbuo fongc horc ceng Tin-Hungh nyei waac benx ziec nyei ga'naaiv, benx ndaang nyei ga'naaiv taux Tin-Hungh. Liuz Ging-Sou yaac mbuox mbuo gorngv heuc mbuo zoux kuv sic benx ndaang nyei ga'naaiv, fongc horc ziec bun Tin-Hungh. Liuz yiem Fi^lipv^poi 4 zaang 18 yiemc gorngv, Baulo gorngv, Yie duqv zipv meih mbuo fongc horc nyei zinh nyaanh tengx yie zunh kuv fienx wuov. Meih mbuo bun yie naaic benx ndaang nyei ga'naaiv bun Tin-Hungh. Hnangv nor nor, nduov wuov mienh muoz-doic mbuo houc Yesu cuotv seix zipv, mbuo horpc zuqc maaih naaiv zoux kuv sic fongc horc bun Tin-Hungh. Mbuo horpc zuqc maaih fongc horc mbuo nyei hnyouv, fongc horc mbuo nyei maengc benx ndaang nyei ga'naaiv fongc horc Tin-Hungh. Mbuo yaac horpc zuqc maaih nduov wuov mbuo fongc horc ziepc gouv gouv fai fongc horc zinh nyaanh weic dengv Tin-Hungh nyei gong benx ndaang nyei ga'naaiv fongc horc Tin-Hungh, zoux kuv sic laanh hnamv laanh, zoux longx tengx qiemx zuqc tengx nyei mienh, benx kuv sic nyei jauv, benx ndaang nyei ga'naaiv fongc horc bun Tin-Hungh, benx frankincense mbuo nyei maengc. Ih jaax hnoi mbuo nyei frankincense benx fongc horc ndaang nyei ga'naaiv bun Tin-Hungh. Muz yorc, muz yorc se benx nduov wuov ndiangx-zung, benx ga'naaiv ndaang, mv baac ninh mbuo dorh mingh an sei, janx-daic sei wuov, mbuo mv oix bun ninh zueiz fai bun ninh yiem duqv gauh lauh deix nor, mbuo dorh muz yorc mingh an. Naaic bun cing taux gorngv goiv-gorqv fin-saeng zieqv duqv taux Njoux Ziouv oix zuqc siev ninh nyei maengc daic ziepc nzaangc jaax weic mbuo nyei zuiz. Hnangv nor aqv. Dongh norm dorngx naaiv, nduov wuov, mbuo houc Yesu cuotv seix zipv, mbuo yaac horpc zuqc maaih nyungc hnyouv zieqv duqv taux Yesu siev ninh nyei maengc weic mbuo nyei zuiz. Laaix mbuo zoux zuiz daaih Yesu zuqc daic aqv. Se gorngv mbuo maaih nyungc hnyouv mun taux zuiz, haih zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh, haih zieqv duqv gorngv, Ov, yie zoux nyei zuiz yietc zungv waaic nyei sic naaic, Yesu oix zuqc liouc ninh nyei nziaamv, oix zuqc siev maengc weic yie aqv. Mbuo nyei maengc naaic gan Tin-Hungh naaic, mbuo gauh hnamv Tin-Hungh aqv. Mbuo gauh zieqv duqv ninh nyei en-zingh nor, mbuo gauh hnamv Tin-Hungh. Mbuo gauh maaih hnyouv oix fu-sux Tin-Hungh, mbuo gauh oix fongc horc maengc Tin-Hungh. Mv baac maaih camv nyei nduov wuov gan Yesu naaic, maiv zieqv taux gorngv ninh mbuo benx zuiz-mienh, Yesu oix zuqc siev maengc njoux ninh mbuo. Ninh mbuo zoux nyei dorngc, mbuo zoux nyei dorngc nyei nyungc-nyungc, Yesu oix zuqc liouc ninh nyei nziaamv, oix zuqc mun laaix mbuo. Se gorngv mbuo mv zieqv naaic nor, mbuo sienx jienv Yesu naaic, mbuo aengx baamz jienv zuiz mingh. Weic zuqc mbuo mv haiz mun hnyouv taux mbuo zoux dorngc liuz Yesu siangx oix zuqc mun weic mbuo naaic, mbuo sienx Yesu naaic mbuo baamz jienv zuiz mingh nyei. Mv baac guaix-korv fin-saeng bun muz yorc bun cing taux gorngv ninh mbuo zieqv duqv Yesu naaic oix zuqc daaih siev ninh nyei maengc daic weic mbuo lungh ndiev mienh nyei zuiz. Hnangv naaic mbuo dauh dauh benx zuiz-mienh, mbuo duqv Yesu njoux liuz mbuo, Yesu zuqc ding ziepc nzaangc jaax zuqc mun ndaam mbuo nyei zuiz liuz, mbuo Mbuo zuqc goiv hnyouv aqv. Goiv hnyouv daaih yangh naaiv mingh mbuo hiuv duqv gorngv, o, yie naaic benx waaic mienh aqv. Gorngv Yesu mv daic weic yie, gorngv yie mv maaih Yesu njoux yie nor, Yesu zuqc ndortv deic nyuoqc. Hnangv naaic yie zengc njiec nyei maengc naaic, yie mv aengx zoux zuiz, yie mv aengx zoux waaic sic bun Tin-Hungh aengx mun aqv, yaac mv oix bun Yesu aengx zuqc mun aqv. Yie laengz zengc njiec nyei maengc, yie laengz jangx taux Tin-Hungh nyei en zingh liuz, yie laengz nduov wuov fungx, laengz zingh ninh, dor-ziec ninh. Liuz zengc nyei maengc daaih yie bun ninh longc aqv. Hnangv nor yaac mv bun zuiz longc nyei maengc aqv. Hnangv Baulo gorngv nor, mbuo mv zorqv mbuo nyei sin nyei haaix nyungc bun zuiz longc aqv. Mv baac mbuo daaux nzuonx daaih zorqv mbuo nyei sin nyei bun Tin-Hungh longc, weic zuqc Yesu maaiz mbuo daaih, zuoqc mbuo daaih. Hnangv nor, se gorngv mbuo nduov wuov zien-zien nyei houc Yesu cuotv seix zipv bun taux mbuo Yesu mienh horpc zuqc maaih naaiv deix buo nyungc fongc horc bun Yesu aqv. Liuz mv dungx hnangv Helotv nor, kungx oix duqv hnangv, fai nza'heix mienh caangv mbuo nyei mengh dauh mengh hoc hnangv. Liuz kungx qiex jiez jienv yiem, mbuoqc mv duqv jienv yiem, mv maaih baengh orn hnyouv hnangv nor naaic. Mbuo zuqc hnangv nduov wuov ga'gorqv fin-saeng nor, gengh taaih mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Se oix tov jaa mbuo naaiv bun nduov mienh muoz duqv bieqc hnyouv taux zien-zien nyei lorz Tin-Hungh se hnangv ga'gorqv fin-saeng nor, lorz duqv go, lorz duqv maaih hnyouv, lorz njiec duqv qaqv liuz aengx cuotv liuz naaic aengx fongc horc duqv maaih eix leiz. Dorh zingh nyeic daaih fongc horc maaih eix leiz haic nyei zingh nyeic. Hnangv nor, tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo oc. O, laengz zingh oc, laengz zingh yaac fuqv fin-saeng orqc, duqv aengx dorh jienv naaiv deix buo nyungc nyei zingh nyeic daaih bun dongh wuov domh fin-saeng orqc, ninh mbuo dorh daaih bun taux naaiv deix, bun taux Ziouv Yesu yietc nyungc yietc nyungc nyei eix leiz, aengx bun mbuo duqv hiuv duqv taux, aengx zaah bun mbuo, aengx porv mengh bun mbuo hiuv duqv gorngv, meih zimh lorz nyei yietc nyeic naaic hnangv haaix nor nyei, hnangv jangx fin-saeng duqv porv mengh nor, meih gengh taaih Ziouv Yesu zoux mbuo nyei hungh diex fai gengh bun Ziouv Yesu zoux Tin-Hungh gunv jienv mbuo maengc fai? Yaac mbuo yaac za'gengh zipv Ziouv Yesu benx mbuo nyei Njoux Ziouv orqc, cuotv seix njiec naaiv baamh gen zuqc ding daic wuov ziepc nzaangc jaax njoux meih nyei maengc caux yie nyei maengc nyei fai? Hnangv naaic mbuo zuqc bieqc hnyouv taux naaiv deix zien eix leiz oc. Mv zeiz sienx Yesu la'guaih sienx sienx mbuo norm, daaih mv duqv zimh eix leiz, daaih mv duqv lorz eix leiz, daaih mv duqv bieqc hnyouv eix leiz. 10 hnyangx Yesu cuotv seix zipv, hoqc Yesu cuotv seix zipv 10 hnyangx, yietc daaih hangh hnangv, hangh hnangv gorqv-kaeqv, hangh hnangv lai jiu mv zeiz. Gorqv-kaeqv hnangv haaix nor, 10 hnyangx liuz, hoqc liuz zipv liuz hnangv haaix nor. Hnangv laaix nor, hangh hnangv nor, mv baac laaix hnangv aqv. Zien-zien nor, gengh laengz zingh ndau wuov ga'naaiv fin-saeng lorqc dorh taux Helotv Hungh nyei maengc, Yesu cuotv seix ziangh hoc ninh hnangv nor longc ninh nyei maengc, caux ndau wuov heuc guaix-gorqv fin-saeng nor orqc, maaih deix buo dauh domh fin-saeng nyei maengc aengx taux zuqc Yesu cuotv seix zipv nyei ziangh hoc. Laah ndau wuov mbuo mangc buatc nor, mv deix i, zien-zien nor mv deix biei dauh naaiv orqc, mv gorngv Helotv yaac zeiz, mv deix buo dauh guaix-gorqv fin-saeng yaac zeiz, ndau wuov daaih benx ndau wuov hungh lorqc, daaih benx hungh nyei mienh, benx hungh diex nyei, benx hungh diex fai benx hungh maaih cong-mengh nyei mienh, zoux gong hlo nyei mienh. Mv baac laah mbuo mangc gaax ndau wuov, mbuo buatc Helotv ninh yiem fatv, nitv fatv taux Ziouv Yesu cuotv seix nyei dorngx, ninh nitv fatv Ging-Sou nyei dorngx orqc, nitv fatv sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei dorngx, I^saa^laa^en nyei guoqv. Tin-Hungh njiec daaih taux naaic, ninh zungv maiv buatc gorngv Yesu naaic benx Tin-Hungh fai Njoux Ziouv nyei, fai gamh nziex. Ninh zungv mv zipv. Ninh zungv oix dangv oix zoux waaic nyei jauv. Nitv Tin-Hungh daaih lorz fatv mv baac ninh mv duqv zipv. Wuov deix go gorx buo dauh go, wuov deix guaix-gorqv fin-saeng yiem go gorx, hnangv gorngv gu'nyuoz fin-saeng nor, buatc ninh bungx fangx daaih orqc, yangh jauv lungh hnoi lungh muonz, buangh namx buangh jorm buangh mbiungc, lomh jauv kouv. Ndau wuov yie doqc buonv sou nor gorngv, domh douc qangx naaic ndau wuov janx, luv mienh nyei janx aqv, louv zinh louv nyaanh nyei mienh nyei janx deix jauv naaic, za'gengh gamh nziex gorx ndau wuov, se gorngv ndau wuov nor daaih ndongc naaic lauh ndongc naaic go naaic za'gengh haih buangh zuqc deix janx waaic, janx waaic daaih ndongc jauv haih luv mbuo fai zorqv ndongc mbuo nyaanh fai zoux doqc ndongc mbuo nor, naaiv deix jauv naaic za'gengh gamh nziex nyei. Mv baac ninh mbuo za'gengh zungx jienv hnyouv bangc jienv Tin-Hungh, mv baac bangc hiuv hiuv, mv baac ninh mbuo daaih nor bungx jienv hnyouv daaih taux dorngx, Tin-Hungh yaac dorh jienv ninh mbuo daaih taux dorngx. Maa norm hec dorh jienv ninh mbuo, Tin-Hungh dorh ninh mbuo jauv daaih taux dorngx daaih. Naaiv mbuo buatc yietc nyungc nor se ninh mbuo yiem go gorx, yiem go nyei mienh zungv daaih lorz Tin-Hungh, yiem fatv nyei mienh maiv zipv Tin-Hungh. Hnangv naaiv nor, mbuo buatc mv norm fangx gengh zoux cuotv mv deix i ziex hnoi nyei ziangh hoc Yesu cuotv seix zipv, Yesu daaih lorz baamh mienh, mv baac yiem fatv nyei mienh maiv zipv. Hnangv ih jaax mienh nor, yiem jienv jiu-baang, za'gengh yiem jienv jiu-baang ga'hlen yiem jienv fatv nyei, mv baac ninh mbuo maiv zipv Tin-Hungh. Maaih mienh hnamv doic sienx Tin-Hungh, mv baac ninh mbuo maiv zipv Tin-Hungh, yiem fatv gorx, baac maaih deix mienh yiem go gorx, mv baac yiem go go nyei, mv baac ninh mbuo maaih hnyouv haih lorz Tin-Hungh, haih guoqv daaih lorz Tin-Hungh. Naaiv se benx yietc nyungc dongh wuov haih njaaux mbuo, haih njaaux mbuo yaac gengh njaaux yie fih hnangv nyei, njaaux ziex dauh. Mbuo buatc wuov, Yesu ginv, Tin-Hungh ginv nyei mienh aah, mv gorngv yiem fatv yiem go, se gorngv Tin-Hungh ginv, ninh mbuo za'gengh maaih hnyouv daaih, Tin-Hungh yaac dorh jienv ninh mbuo daaih taux dorngx, yaac ninh mbuo za'gengh duqv buatc taux Ziouv Yesu, yaac duqv fongc horc maengc. Hnangv yiem fin-saeng gorngv nor, mv daan fongc horc naaic, duqv fongc horc maengc. Ih jaax lungh ndiev mbuo mv maaih deix mouz yorc la'haaix ga'naaiv jaaix bun Tin-Hungh, mv baac mbuo nyei maengc jaaix bun Tin-Hungh. Naaiv za'gengh nyungc za'gengh njaaux yaac longx haic. Ih muonz Ging-Sou laaix duqv gorngv deix mbuo naaiv oc, laengz zingh. Laengz zingh oc, laengz zingh. Yie mbuo fin-saeng oc, ga'naaiv yaac fih hnangv nyei duqv dorh mbuo aengx daaih hnamv mangc oc, hnangv naaic nor duqv zaah, duqv hnamv mangc taux oc naaiv deix guaix gorqv nyei fin-saeng ninh mbuo dorh nzoih jiem, dorh nzoih jaaix nyei ga'naaiv, mv baac ninh mbuo bungx laangc, bungx laangc nyei oc, bungx laangc oix mingh lorz taux buatc naaiv dauh gu'nguaaz oc, dongh ninh mbuo buatc hleix cuotv daaih, hnangv nor ninh mbuo zimh mingh lorz, lorz taux buatc mingh baaix liuz hnangv lengc jeiv nyei mbuo nyei ih muonz nyei hoc-dauh oc. Yesu cuotv seix nyei zipv, meih zimh lorz haaix nyungc? Naaiv naaic taux meih nyei ganh nyei maengc, naaic taux nyei maengc, naaic taux meih nyei hnyouv, naaic taux yie nyei hnyouv. Zien-zien mbuo zimh lorz hnyungv, zuov jienv zingh nyeic hnangv fai? Zuov jienv duqv daix dungz, duqv nyanc lai kuv nyei orqc fai? Duqv zuov jienv maaih mbuo tiuv zingh nyeic orqc, zuov jienv naaiv deix jauv fai? Mv baac tov Tin-Hungh ganh tengx meih caux yie. Yesu cuotv seix zipv, zimh lorz zien-zien nyei eix leiz, zien-zien nyei eix leiz, hnangv a'jang Ga'lim fin-saeng duqv taan, hnangv a'jang Yaac Fuqv fin-saeng duqv taan, naaiv deix zingh nyeic nyei yietc nyungc yietc nyungc yaac gengh bun eix leiz meih caux yie mengh haic nyei aqv. Meih sienx Tin-Hungh naaic mv zeiz la'guaih sienx, zuov jienv Christmas yaac mv zeiz la'guaih zuov jienv Christmas. Meih mv bieqc hnyouv, meih mv za'gengh zimh lorz, meih mv haih maaih zien baengh orn, meih mv haih bungx hnyouv Ziouv Tin-Hungh, meih mv haih maaih zien orn-lorqc yiem Ziouv Tin-Hungh. Mv baac se gorngv meih bungx hnyouv Ziouv Tin-Hungh, meih zimh lorz, meih bun Ziouv Yesu zoux hungh diex, bun Ziouv Yesu zoux Tin-Hungh gunv meih nyei maengc, yaac zipv gorngv Ziouv Yesu zuqc ding daic wuov ziepc nzaangc jaax, nzaaux nzengc meih zuiz, njoux meih nyei aqv. Meih mv zeiz baamh gen nyei aqv, mv baac meih benx tin-dorngh nyei baeqc fingx. Yiem wuov norm ziangh hoc meih oix maaih njien-youh orn-lorqc. Mv gunv yiem norm hnyangx Yesu cuotv seix zipv jiex mingh, meih ziouc se maaih jienv baengc, meih yaac haih maaih njien-youh orn-lorqc. Mv gunv ih hnyangx Yesu cuotv seix zipv nzuonx taux biauv mingh, ziouc se hmuangv doic maaih la'nyauv nyei jauv nyei, meih yaac haih maaih njien-youh orn-lorqc weic zuqc meih hiuv duqv gorngv Yesu dongh haaix dauh. Hnangv naaic nor se a'hneiv njien-youh yiem naaiv Yesu cuotv seix zipv. Hnangv naaic nor tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun nqa'haav laai. Mangc gaax wuov Ga'lim fin-saeng, Yaac Fuqv fin-saeng aengx maaih deix hnyungv oix jaa tipv ndaangc mbuo oix hnangv jangx gorngv yiem naaiv siang-hnyangx 2024 naaiv hnyangx liuz mbuo aengx buangh doic bieqc dih hnyangx 2025 mbuo cingx daaih aengx duqv buangh, aengx nzuonx daaih buangh biaa dauh fin-saeng juangc jienv hoqc Ging-Sou zueih yietv zueih nyeic nyei hoqc jienv Ging-Sou mingh. Mangc gaax aengx tipv deix naaiv ih muonz nyei hoc-dauh gorngv nyei oc, Yesu cuotv seix zipv nyei yietc nyeic fai oix gorngv deix nyungc waac, fong waac mienh liuz, gorngv taux dih hnyangx mbuo aengx manc-manc buangh oc. Mangc gaax Ga'lim fin-saeng gorngv naaic deix nyei oc. Gorngv taux dih hnyangx haiz ga'lauh haic nor oc, mv baac mv lauh aqv. Liuz yie naaiv leiz-baaix mbuo aengx duqv buangh nyei lorqc. Liuz yie gorngv taux se ndo wuov, yie sienx gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh daaih, mbuo benx Giduc mienh mv baac mbuo maaih camv nyei, mbuo corc siou jienv Helotv Hungh nyei hnyouv, siou jienv Helotv Hungh nyei maengc. Liuz nor, dongh naaiv norm Yesu cuotv seix nyei zipv oix tov Tin-Hungh tengx jienv meih yaac tengx jienv yie, tengx dauh dauh lorqc. Mbuo haih guangc norm maengc mingh. Liuz mbuo tiuv zipv dongh wuov deix samx hleix fin-saeng nyei maengc. Ninh mbuo duqv buatc, ninh mbuo duqv haiz liuz Tin-Hungh nyei waac, duqv hiuv liuz Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo za'gengh ei jienv zoux. Maiv gunv go, maiv gunv kouv, maiv gunv aqc, maiv gunv ndaamv-jauv oix buangh ziex nyungc hnangv jangx fin-saeng fei gorngv taux nziex haih maaih janx-zaqc zorqv ninh mbuo luv ga'naaiv luv nzengc zunv ninh mbuo nyei maengc zorqv nqoi ninh mbuo yaac haih duqv nyei, mv baac ninh mbuo mingh aqv, weic zuqc ninh mbuo oix ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, ninh mbuo sienx ei jienv Tin-Hungh nyei laengz bun nyei, ninh mbuo yaac sienx Tin-Hungh oix goux ninh mbuo. Naaiv se hnangv nor. Liuz mbuo oix orn mbuo nyei hnyouv gorngv, mbuo norm loz-hnyangx lamh deix nzengc aqv, mbuo bieqc siang-hnyangx mingh, mbuo sienx jienv Yesu mingh, mbuo oix longc nzengc hnyouv gan mingh, mv baac corc maaih ziex nyungc daaih buangh mbuo, mbuo corc buangh ziex nyungc wuov ndaangc nyei. Mv baac jangx jienv mbuo bungx dingc hnyouv nyungc-nyungc, wuov Tin-Hungh oix tengx mbuo, oix hnangv deix fin-saeng nor lorz taux buatc, ninh mbuo za'gengh lorz duqv buatc. Mbuo yaac fih hnangv nyei. Buangh maiv gunv haaix nyungc aqc yaac baac, zinh nyaanh aqc nyei jauv ni, hmuangv doic aqc nyei jauv ni, gong aqc nyei jauv ni, mienh zoux doqc gorngv doqc nyei jauv ni, haaix nyungc baac oix da'faanh mbuo bangc longx Tin-Hungh, ninh oix tengx mbuo maaih qaqv hingh jiex deix. Liuz aeqv, mbuo ziouc taux setv mueiz. Ih zanc yiem jienv baamh gen nyei ziangh hoc da'faanh mbuo hnangv nor lorz, mbuo oix duqv njien-youh nyei yiem mbuo nyei hnyouv. Mv gunv mbuo nyei sin zaangc aqc, mbuo nyei hnyouv corc maaih lamh hnamv dorngx, maaih njien-youh. Mv baac dongh taux setv mueiz nyei ziangh hoc, mbuo za'gengh duqv buangh Ziouv Yesu, mv maaih ndongc naaic aqv, mv maaih haaix nyungc gauh duqv njien-youh orn-lorqc jiex naaic, mv maaih aqv. Hnangv nor oix orn dauh dauh mienh muoz-doic nyei hnyouv oc. Tov Tin-Hungh, maiv gunv meih maaih haaix nyungc sic yaac tov Tin-Hungh tengx meih maaih qaqv nyei haih bangc ninh, ninh zungv haih jauv tengx meih cuotv nyei orqc. Laengz zingh camv oc. Laengz zingh oc, gu'lingh fin-saeng, yiem fuqv fin-saeng ni, nqa'haav laai dangh gorngv waac jiu tong liuz, nqa'haav laai aengx daux gaux guon mbuo nyei ziangh hoc ceix fuqv mbuo aengx caux jienv dorh jienv mbuo aengx bieqc siang-hnyangx orqc. Orv, nduov, yietv jiex norm Yesu cuotv seix zipv, yietv bieqc yietc norm hnyangx, bun mbuo, mbuo nyei maengc aengx gauh gox yietc hnyangx. Mbuo nyei nduov buonv-sin, fu'jueiv nyei buonv-sin aengx gauh hlo deix. Mbuo benx domh mienh nyei jauv yaac aengx gauh benx domh mienh deix, gauh haih hnamv deix. Liuz aeqv, hnangv naaic yaac oix buatc nduov tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo hnamv Tin-Hungh nyei jauv aengx gauh hnamv, gauh camv deix ba'hnyangx nyei. Liuz aeqv, hnangv nduov Bide, da'nyeic Bide da'3 zaang 18 yiemc gorngv nor, oix zuqc yietc zei hiuv duqv mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu caux ninh nyei en ceix jaa camv jienv faaux. Oix zuqc yietc zei hiuv duqv mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu Giduc caux ninh nyei en ceix camv jienv faaux. Hnangv naaic nduov oix buatc mienh muoz, oix tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo mienh muoz yietc zungv bieqc siang-hnyangx 2025, bun mbuo hiuv duqv mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu camv faaux, aengx bun mbuo hiuv duqv ninh nyei en ceix camv faaux. Liuz weic bun mbuo haih duqv longc mbuo nyei maengc, longc mbuo nyei ziangh hoc bun Tin-Hungh duqv njang-laangc gauh camv faaux. Hnangv jangx mbuo duqv gorngv nor, mbuo haih hiuv duqv fongc horc jiem bun Yesu camv faaux. Eix leiz se taaih ninh zoux mbuo nyei hungh gauh hlo jiex, gauh mbuoqc ninh, gauh nduov, jiex mingh mbuo fongc horc frankincense, se fongc horc mbuo zoux kuv sic, benx ndaang nyei ga'naaiv bun Tin-Hungh a'hneiv hnoi-hnoi. Maaih hnyouv hnamv mienh, maaih fongc horc mbuo nyei maengc benx ndaang nyei ga'naaiv, benx nziez ga'naaiv bun Tin-Hungh. Fongc horc mbuo ceng Tin-Hungh, buoqc zaangc Tin-Hungh nyei waac bun Tin-Hungh, benx ndaang nyei ga'naaiv bun Tin-Hungh. Yaac aengx fongc horc mbuo maaih nyei zinh nyaanh, Tin-Hungh ceix bun mbuo nyei fuqv bun Tin-Hungh nyei gong, benx ndaang nyei ga'naaiv bun Tin-Hungh, benx mbuo nyei frankincense. Zuov liuz naaic aengx bun mbuo hiuv duqv Yesu nyei en ceix, hiuv duqv ninh daic ziepc nzaangc jaax, zieqv duqv ninh siouc kouv nyei jauv weic mbuo wuov, bun mbuo yaac haih hiuv duqv gorngv, o, mbuo yaac zuqc laengz siouc kouv weic ninh. Baulo nor, yietc zei gan Tin-Hungh camv, yietc zei buatc Yesu nyei en camv faaux, yietc zei hiuv duqv Yesu, yietc zei yangh gan Yesu nyei zaux-mbiec. Liuz hiuv duqv Yesu naaic mbuo laaic duqv gorngv, O, yie hiuv nyei lorqc, Yesu naaic yie hiuv nyei lorqc. Mv baac Baulo ninh gorngv, Yie oix hiuv duqv Yesu. Yie laengz guangc nzengc nyungc-nyungc gamh gen liuz weic hiuv duqv Yesu, weic duqv Yesu aqv. Yie hungx, yie la'kuqv jiex daaih nyei sic liuz, yie hungx jienv mingh wuov ndaangc weic hiuv duqv Yesu. Se gorngv Baulo oix hiuv Yesu nyungc nor, mbuo yietc zei gauh yietc zei oix zuqc oix hiuv Yesu nyei aqv. Wuov mbuo corc se leih go gorx oc. Hnangv mbuo zuotc ninh hnamv mienh nyei jauv naaic, mbuo gengh zuotc duqv deix baav, mbuo gengh siev duqv deix baav hnangv oc. Mbuo gan Yesu nyei maengc naaiv, se gorngv dorh mingh beiv Yesu nyei aqv. Maaih deix zungv mv oix hiuv Yesu siev haaix nyungc weic mbuo, weic zuqc nza'heix mbuo zuqc siev mbuo ganh hnangv Yesu nor, weic ganh dauh nyei aqv. Hnangv nor, yie oix buatc mbuo nduov hiuv duqv Yesu camv faaux, liuz zuotc Yesu zaux-mbiec camv faaux, bieqc siang-hnyangx. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo oc. Laah, dongh waac, dangh bun fin-saeng daux gaux nor, mbuo doqc deix nduov mienh fiev nzaangc daaih camv nyei. Mienh nyei waac dangh nziex maaih camv dauh heuc mbuo daux gaux weic fai nor. Hnangv naaiv mbuo longc norm ziangh hoc doqc fai? Longc norm ziangh hoc buangh diqv dien mienh muoz maaih ga'kaeqv. Laah, meih doqc maah. O, naaiv dauh Yo^se ninh gorngv, O, zorqv yie yietc zungv fin-saeng o, nor oc, zorqv yie fih hnangv nyei o. Wuov Sen fin-saeng oc, yiem wuov Hà Nội. Naaiv dauh Yo yaac fih hnangv nyei gorngv, Tov Ziouv ceix fuqv bun fin-saeng mbuo o. Yaac fih hnangv nyei oc, ceix fuqv nzuonx bun meih ceix jienv o. Naaiv dauh Yo. Naaiv dauh Jiem Fin oc, Jiem Fin gorx, Jiem Li gorngv, Yie tov Ziouv tipv qaqv bun fin-saeng dauh dauh o, hmuangv doic baengh orn nyei o. Oc, laengz zingh o, laengz zingh Jiem Fin gorx oc. Naaiv dauh Yo yaac gorngv, Fiev mienh hnamv gaux, nzungv ndaix ndamc nzungv ndau, mv zeiz. Baamh Li gorngv, Merry Christmas, tov Tin-Hungh ceix fuqv o. Laengz zingh o. Laah, hiuv duqv Faam Li saah? Laah, meih hiuv duqv ninh aqv. Faam Li naaiv mbuo fiev Janx-Taiv nzaangc, yiem Janx-Taiv deic mienh. Yiem Janx-Taiv deic oc, Faam Li. Aengx caux jienv naaiv dauh gorngv, O, laengz zingh o, laengz zingh Ziouv duqv muangx fin-saeng mbuo, mbuo yietc zungv oc, kuv fienx o, oc, zunh kuv fienx oc, laengz zingh o, laengz zingh. Naaiv yiem Janx-Zei deic-bung oc, hnangv naaic. Laengz zingh o, Dangh Wuonh Fin oc, hnangv naaic gorngv, Laengz zingh fin-saeng mbuo o, nor oc, o, Dangh Wuonh Fin yiem jiex Naagaa oc, Naagaa jiu-baang o, laengz zingh, laengz zingh. Naaiv dauh youz oc. Nor se laengz zingh, laengz zingh o, laengz zingh mienh muoz, ga'youz dauh muoz dongh meih mbuo duqv jiu tong waac fiuv waac daaih Merry Christmas bun taux mienh muoz ga'youz dauh muoz, bun taux yie mbuo oc, bun taux dauh dauh. Tov naaiv deix baengh orn orn-lorqc njien-youh yaac aengx bun nzuonx taux meih mbuo dauh dauh oc, hiuv duqv Tin-Hungh camv jienv faaux, hnamv Tin-Hungh camv jienv faaux oc. Hnangv naaiv nor, ga'kaeqv nqa'haav laai mbuo oc, tov yaac fuqv fin-saeng daux gaux guon mbuo nyei naaiv norm ziangh hoc ceix fuqv bun mbuo taux yietc zungv dauh dauh oc, yiem naaiv dienx taaih nyei mienh muoz, aengx dorh jienv mbuo bieqc siang-hnyangx 2025 oc. Liuz nor, nzung ni, nqa'haav diuh nzung ni, dangh maaih maanc bungx. O, nor mbuo buangh guon naaiv diuh nzung liuz mbuo daux gaux oc. Ok, laaix ninh ganh baaux maaih ninh la'kuqv lorqc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc, dongh mbuo duqv juangc jienv aengx muangx Ging-Sou nyei waac, muangx zunh doz waac, laengz jeiv aengx duqv porv mengh gorngv taux Yesu cuotv seix nyei jauv-louc fai Christmas nyei jauv-louc bun mbuo duqv hiuv taux. Hnangv naaiv nor, yiem naaiv norm qangx orqc, mbuo aengx juangc jienv buoqc zaangc ceng taaix Ziouv Tin-Hungh. Yie aengx dorh jienv mbuo juangc jienv ceng taaix Ziouv Tin-Hungh. Naaiv diuh nzung gorngv gengh kuv fienx orqc. Ziouv, maaih hnyouv korv-lienh mienh, maaih hnyouv tengx mienh, Ziouv cingx njiec daaih naaiv, weic jienv mbuo maaih zoux, maaih mbuo hiuv Yesu, mienh muoz horpc hiuv, gorngv Ziouv dongh haaix dauh. Naaiv se gengh kuv fienx, bun mienh maaih dorngx Ziouv, weic heuc Ziouv duqv daaih yiem caux mbuo. Njien-youh nzauh nyei jauv, longc Ziouv nyei njang-laangc, yiem Ziouv nyei zingh en hnamv korv-lienh. Dongh Mbetc^le^hem Mungv, kungx maaih nzauh huaang, mienh camv hnyouv hungh, nzauh hngouv maiv lamh kaux, baac noic duqv ziux njang, mangc liuz maiv lamh hnamv, mienh camv njien-youh, weic Ziouv duqv njiec daaih. Naaiv se gengh kuv fienx, bun mienh maaih dorngx Ziouv, weic heuc Ziouv duqv daaih yiem caux mbuo. Njien-youh nzauh nyei jauv, longc Ziouv nyei njang-laangc, yiem Ziouv nyei zingh en hnamv korv-lienh. Maaih hnamv buangv nzengc Ziouv, maaih hnamv buangv nzengc Ziouv, maaih hnyouv korv-lienh mienh, maaih hnyouv tengx mienh, Ziouv cingx njiec daaih naaiv, weic jienv mbuo maaih zoux, maaih mbuo hiuv Yesu, mienh muoz horpc hiuv, gorngv Ziouv dongh haaix dauh. Naaiv se gengh kuv fienx, bun mienh maaih dorngx Ziouv, weic heuc Ziouv duqv daaih yiem caux mbuo. Njien-youh nzauh nyei jauv, longc Ziouv nyei njang-laangc, yiem Ziouv nyei zingh en hnamv korv-lienh. Dongh Mbetc^le^hem Mungv, kungx maaih nzauh huaang, mienh camv hnyouv hngongx, nzauh kouv maiv lamh kaux, baac noic duqv ziux njang, mangc liuz maiv lamh hnamv, mienh camv njien-youh, weic Ziouv duqv njiec daaih. Naaiv se gengh kuv fienx, bun mienh maaih dorngx Ziouv, weic heuc Ziouv duqv daaih yiem caux mbuo. Njien-youh nzauh nyei jauv, longc Ziouv nyei njang-laangc, yiem Ziouv nyei zingh en hnamv korv-lienh. Naaiv se gengh kuv fienx, bun mienh maaih dorngx Ziouv, weic heuc Ziouv duqv daaih yiem caux mbuo. Njien-youh nzauh nyei jauv, longc Ziouv nyei njang-laangc, yiem Ziouv nyei zingh en hnamv korv-lienh. Yiem Ziouv nyei zingh en hnamv korv-lienh. Yiem Ziouv nyei zingh en hnamv korv-lienh. Zeiz nyei oc. Ziouv Tin-Hungh gengh hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun ninh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Dongh mbuo lungh ndiev mienh nzauh kouv nyei ziangh hoc, maiv maaih lamh kaux dorngx, yiem naaiv norm qangx, yiem naaiv norm ziangh hoc, Tin-Hungh duqv bun ninh nyei hnamv njiec taux mbuo lungh ndiev mienh, bun Ziouv Yesu Giduc cuotv seix njiec taux naaiv baamh gen, mba'hnoi duqv ziux njang taux meih caux yie yiem naaiv lungh ndiev nyei yietc zungv dauh dauh mienh duqv zipv kuv fienx. Naaiv za'gengh benx kuv fienx bun taux mbuo yietc zungv dauh dauh. Hnangv naaiv nor yiem naaiv Yesu cuotv seix zipv yiem naaiv hnyangx oc, 2024, tov yietc zungv baengh orn orn-lorqc bun taux meih caux jienv yie. Mv zeiz yiem ih hnoi fai mv zeiz yiem naaiv norm hlaax hnangv, mv baac yiem hnoi-hnoi, hlaax-hlaax, hnyangx-hnyangx oc, dongh meih caux yie haih maaih njien-youh baengh orn orn-lorqc yiem Ziouv Tin-Hungh gu'nyuoz oc. Hnangv naaiv nor fih hnangv nyei oc. Merry Christmas bun taux dauh dauh baengh orn nyei oc. Hnangv naaiv nor mbuo baengh orn oc. Tin-Hungh ceix fuqv, bye bye oc. Oc, hnangv nor se laengz zingh oc, laengz zingh ndongc wuov Sux, aengx caux Sux Nyaam, yiem mbuo nyei studio zoux deix nzung daaih baac nzung longx haic. Laengz zingh aqv meih, laengz zingh gauh ceng. Ceng wuov dauh nor ceng ninh lorqc, ceng wuov dauh nor ceng ninh. Nor se laengz zingh oc. Laengz zingh camv lorqc. Dongh maaih buonc, maaih hnyouv oc, hnamv haic dienx taaih tengx jienv baaux nzung bungx cuotv naaiv dienx taaih se laengz zingh camv oc. Sux laengz zingh mbuo hnangv daaih yietc zungv camv. Hnangv naaiv nor norm ziangh hoc mbuo juix ziangh hoc bun yaac fuqv fin-saeng oc, daux gaux guon norm ziangh hoc ceix fuqv mbuo yietc zungv oc. Daux gaux oc. Caux Diex Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo maaih orn-lorqc maaih njien-youh se weic zuqc yie mbuo duqv Ziouv lorz buatc yie mbuo, dongh yie mbuo dongh dorngc jauv mingh, dingx laaih mingh, hnangv ba'gi yungz maiv Ziouv nor, baac Tin-Hungh bun meih ndoqc Dorn njiec taux baamh gen daaih lorz buatc yie mbuo, lorz buatc yie mbuo dongh yie mbuo zoux jienv zuiz nyei nouh nyei ziangh hoc, zuqc Saadaan zorqv jienv nyei ziangh hoc. Meih laengz zieqv meih ganh benx zuoqc yie mbuo nzuonx nyei jaax-zinh, zuoqc yie mbuo nzuonx daaih. Aengx laengz zingh Tin-Hungh nyei Singx Lingh, dongh zoux gong yie mbuo nyei hnyouv, koi yie mbuo hnyouv m'zing haih zieqv duqv gorngv Ziouv daaih njoux yie mbuo, haih bun yie mbuo suonc hnyouv njiec daaih zipv Ziouv Yesu nyei njoux en. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Weic naaiv yie mbuo cingx daaih duqv zien nyei orn-lorqc, zien nyei njien-youh, haih duqv juangc jienv ndau wuov baaux nzung ceng Ziouv Tin-Hungh, houc Ziouv nyei cuotv seix zipv. Ziouv aac, ndau wuov laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv Ziouv duqv mbuox, maaih bun meih fin-mienh daaih mbuox wuov yungz ba'gi yungh nor gorngv, wuov mv dungx gamh nziex, weic zuqc ih hnoi yie dorh kuv fienx daaih bun meih mbuo, se njoux Ziouv Yesu seix daaih njoux lungh ndiev mienh. Yaac fih hnangv nyei, zuangx fin-mienh gorngv yiem hlang jiex bun Ziouv duqv njang-laangc, yiem lungh ndiev maanc mienh bun zungv duqv baengh orn. Hnangv naaic yie mbuo duqv baengh orn orn-lorqc se weic zuqc Ziouv dorh daaih bun yie mbuo. Yie mbuo mv zuqc gamh nziex Tin-Hungh, duqv Tin-Hungh benx yie mbuo naamh, benx, zipv yie mbuo benx Ziouv nyei naamh nyouz, duqv benx Tin-Hungh nyei dorn, Tin-Hungh nyei sieqv. Naaiv se Tin-Hungh nyei en. Dorh ziec Ziouv oc. Ziouv aac, ndau wuov yie mbuo gengh a'hneiv orn-lorqc haic. Hnangv naaic tov Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo hnamv meih jaax camv faaux, bieqc hnyouv hiuv duqv meih zingh en camv faaux, hiuv duqv Ziouv Yesu zoux nyei nyungc-nyungc camv faaux, yaac bun yie mbuo maaih hnyouv oix zuotc Yesu nyei zaux-mbiec, yangh gan jienv Ziouv mingh zoux ei Ziouv nyei eix. Zaangc Diex Ziouv aac, hnangv Ziouv Yesu zoux ei Zaangc Diex nyei eix nor, bun yie mbuo maaih hnyouv hnangv nor gan Ziouv oc. Tov Tin-Hungh tengx yie mbuo jaa hnamv Ziouv Tin-Hungh, jaa fongc horc yie mbuo maengc bun Ziouv Tin-Hungh, jaa oix ndau wuov longc yie mbuo nyei ziangh hoc weic Ziouv Tin-Hungh nyei gong, weic Ziouv Tin-Hungh nyei guoqv. Zaangc Diex Ziouv aac, bun yie mbuo dungx dorh yie mbuo ziangh hoc zunc jienv baamh gen mingh, weic zuqc yie mbuo gox daaih, yie mbuo maiv qaqv, yie mbuo buonv-sin yaac hei jienv mingh. Oix zoux Tin-Hungh nyei gong yaac maiv haih maaih qaqv zoux, mv baac bun zuangx mienh wuov corc maaih qaqv corc lunx nyei, bun ninh mbuo yietc zei haih hiuv duqv Tin-Hungh zingh en, haih longc ninh mbuo nyei maengc, longc mbuo ziangh hoc weic Ziouv nyei gong oc. Ziouv aac, tov Ziouv ceix fuqv bun yietc zungv zuangx sienx nyei mienh maaih ndau wuov qaqv gan Ziouv Tin-Hungh, maaih hnyouv oix zoux ei Tin-Hungh nyei eix, maaih hnyouv oix fongc horc maengc bun Tin-Hungh. Zaangc Diex Ziouv aac, tov Ziouv Tin-Hungh tengx oc, bieqc naaiv siang-hnyangx bun yietc zungv nyei lingh wuonh buonc hlo faaux, bun yietc zungv hnamv Tin-Hungh camv faaux, bun yietc zungv haih zoux ei Tin-Hungh nyei eix camv faaux, yietc zungv haih mbenc ninh mbuo ganh buangh Ziouv Yesu, dongh wuov yie mbuo nyei hnoi-nyieqc mingh fatv jienv taux Yesu daaih nyei hnoi. Tov Tin-Hungh tengx yietc zungv oc, mienh muoz. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mienh muoz-doic yietc zungv maaih qaqv gan Ziouv oc. Kaux wuonv ninh mbuo nyei nduov sienx fim, aengx souv wuonv yiem Tin-Hungh, yiem naaiv hiuang orqv nyei lungh ndiev. Zanc Diex Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo juangc jienv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Hnangv nor, fin-saeng aac, baengh orn nyei bieqc siang-hnyangx oc. Guv deix fin-saeng aac, baengh orn nyei bieqc siang-hnyangx. Saeng, gorngv deix bun meih maah, baengh orn nyei bieqc siang-hnyangx. Baengh orn nyei bieqc siang-hnyangx fih hnangv nyei oc. Yiem maux nyanc maaih laanh nyei oc, maaih laanh mbiaatc mbiaatc. Baengh orn nyei bieqc siang-hnyangx bun dauh fin-saeng lorqc. Ok. Hnangv naaiv mbuo bye bye mienh muoz yietc zungv. Hnangv naaiv mbuo baaux diuh nzung We Wish caux jienv mienh muoz liuz bye bye oc. We wish song i buo. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Happy New Year, Merry Christmas. Baaux gaax dorngx. Baaux, haaix nyungc naaic? Baaux duqv mbuo naaiv, mbuo naaiv, laengz ziouc, nqa'haav laai zoux gorx longx, mv baac nqa'haav laai za'naaic mbaang mi'aqv, laai zoux gorx. Ok, baengh orn oc mienh muoz, bye bye, bye bye mienh muoz.